Skål, Jens. Imeq. Nuanneq imaallaat unnummut pilersaarutaanngitsumik aallakaatitsilaassaagut. Qangami, apuulluarpisi? Assut taamaappoq. Kisianni tikikkatta anorleqattaaginnarnermut maannakkunaasiit Kujasimmi aamma anorleqqilereeratta. Ja, ja. Aamma tassa. Kommentaari ikilaariarlugu una takunngitsuuleraluarlunga. Malinnaasut tassa liverluta aallartippugut unnummut Naleqqap YouTube-iani Jens Napaattuup quppersagaani Naleqqap uangalu Facebookinni aallakaatitsivugut pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi. Taava aamma delerniarisiuk, isiginnaagarsi una Facebookikkut, YouTubekkulluunniimmi, allat malinnaasinnaaniassapput aamma. Suminngaanniit malinnaanerlusi allakkussiuk taava aamma Jensilu uangalu periarfissaqarnerussaagut, immaqa ilissinnut tunngasut immiikkuullarissappata, takutissinnaassallugit. Tamannguassiaasiit tikilluaritsi. Massakkut 27.35 malinnaalereerput. Utoqqatserpunga unitsittorakkit aatsaat oqaluttutit Jensi. Naamajunngilaq, sungiusimaannarpara. Oriartingajappoq. Ila. Taamaalaartaratta. Paninnguaq Aaqi Iversen Ittoqqortoormiuni malinnaavoq. Niels Eli Boasen Nuummiit. Christian Berntsen Københavnimiit, Singertat Julius Aasiaat, Henrik Juulsen Sisimiut, Nuummiorpaaluit, Ilulissaniit aamma Bent Ole Filemonsen inannguppoq. Maniitsumi aamma Karl Christian Ager. Tamannguassi tikilluaritsi. Immaqa aperilaartuugussi, Upernavimmi aamma Johan Johansen. Qeqertaq Ilannguaq Emanuelsen. Tamassi malinnaasuususi, nittartakkakkut quppersagarput juullimut ammartagaq, apeqqutinik ullut tamaasa, qanoq taasarpaat, akisaqarsinnaallusi, pinnataqarsinnaallusi takoreernikuuisiuk, neriuppunga. Nå, Jensi, sila qanoq ippa ilissinni, massakkut silagissuaq? Tassa seqinninngilagut, kaperlappugut, alianaassuaq, kisianni qaammagajattarpoq, assut qaammanaarsinarpoq. Kisianni uiaqattaarluni pinikuugami aamma taarnerulaartarpoq soorunami, taava siku piassanani pigami aamma tamanna taaqqutigivaa malunnartumik. Silaanni ila allanngoriartorneq ilutilu sikussaarnikuugatta. Kisianni anorleqattaarpoq aamma ukiarli malunnarpoq. Sineriak tamaat sila unerisimannginnerujussuusoq, taamaammat piniartut, aalisartut assut malunnarput, inissisimanerat. Tamannalu aamma ilaasa ilungersuutigerpalukkaat malunnartorujuuvoq. Taamaammat sila ila pinngortitarsuaq amerlasuut aningaasarsuarfigalugit inissisimaffigigamikku malunnarpoq, imaannaanngitsumik killiffiusimasoq. Aamma piniartut ukioq manna piniarniarnermikkut, naa, Uummannarmiut qilalugaagaluartut qujanaqisumik kiisami. Ukiut tulleriit pisaqartarinngissinnarlutik ukioq manna novembarimi sila iluatsilluariarlugu pisamapput, kisianni sineriammi allani piniarneq malunnarpoq ilungersunartuusoq. Soorlu aamma piniakkat killilersugaanerujussuat malunnarpoq aamma killilersuinerup saniatigut silapiloqqeriarmat innarliisoq, soorlu Sisimiut eqqaani tutsaqallattaasut assut malunnarpoq, qaammat ataaseq ullut 15-it taamaallaat aappaa piniarsinnaagamik silarloqattaariarmat iluamik iluatsitserpiaratik amerlasuut aamma inissisimasut malunnarpoq. Taamaammat timmissanut taamatut killilersuinerujussuarput siunnersuuteqarnera ilutigalugu mitit piniagaasarnerat aappaagumiit sivitsortussanngoraluartoq, manniit katersorneqarsinnaanngortussaagaluartoq, kisianni aamma timmiaqatigiit malunnarpoq arlaqartut aamma naleqqussaaffisariaqartut nuna pissarititai neqissaqarniarnikkut nammineq pilersornilaat atortorujussuugatsigu nunatsinni tamakku naleqqussagassaarpasittoq malunnarpoq. Taamatut sila oqaatigilaarpara peqqutigigakku. Uu, silagissuaq, qangami Nuuk silarlummat. Ilaa. Paninnguaq tassa qujanartumik malinnaavinnguaq ammartagaq, una kingulleq ikkussaaq tassa ullumikkut taavalu ullut allat tamaasa takusinnaanngorlugit tooraanni tassa toqqaanni tassunga nuisussaassaaq, naluara ajunnginnersoq ilissinnut aamma. Naamik tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat tassa sivisuallaarneq ajorlunilu kisianni ilaatigut sivisunartarami. Tassa taanna nuannilaartartua. Oqallinnerilli kisianni malunnarpoq aatsaat aallartissinnaagunaraluartoq massakkut. Maluginiarpara partiini allani aamma videoliorneq imatut immaqa paasitissiiniarneq misiligarlugu aallartilaaraat kisianni immaqa taqqilaarit. Suu nuannerpoq partiit allat taamatut ikkussisalernera ilaa. Taamaallaat eqqoqqissaarpallaanngitsumik paasitissiineq ajulaarami taamatut immaqa tassami qaammarsaalluni ajunngilaq. Politikkimi aamma nammineq isummat saqqummiunnissaa ajorinngivippara aamma uagut taamaasiortarpugut. Kisianni una kingulleq uanga takusara eqqoqqissaarpallaannginnami saqqummiunnera. Suu. Taanna ajuusaarutigilaarpara. Immaqa illanut oqaasertalilaarusuppiuk assinga. Tassami amerlanermut naluaraluunniit sorleq pinerit. Ilumoorluinnarputit. Immaqa una uanga siulliutilaassavara. Naleraq peqataavoq tassami Isassarsuarnik ulikkaavittoq una aningaasanut inatsit peqataaffigaarput. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqanngilaq iluaniittut tamarmik akuersaaginnarlugit ingerlariartuugugut. Tassa uagut naalakkersuisooqataanngilagut. Peqataasariaqanngivippugut aningaasanut inatsimmut. Kisianni illit nalunngilat marluullutit peqataanikuugatit isumaqatiginninniarnermut suliagut kissaatiginikuusagut 21-mi ingerlaqqinnerat naamiingassaarpallaannginnami ilaa uagutsinniit. Tassa taamaappoq. Taava naaperiaassutigisariaqakkagut arlaqartut tassani tassa ajunngilaq taamaappoq. Tassami naalakkersuisooqatigiit uagut ilaagutta ilaanngikkutta aalajangersinnaagamikku qanoq piniarnerlutik. Taamaammat annerusumik uagutsinnut isumaqannginnami peqataannginneq. Kisianni una ataaseq saqqummiunneqartoq uanga eqqumiigilaarakkut, uagunngooq aamma Inuit Ataqatigiit, qanortoq kusanartumik taalaarlara. Immaqa suleriuseq puiulaarlugu immaqa nalulaarlugu naluara immaqa taava ajornersoq taassagukku. Uagunngooq Inuit Ataqatigiillu suliarput akuersaarnagu Siumukkut saqqummiisut. Namminerlu peqataallutik aningaasanut inatsimmi tassani allanngorsinnaarujuullugu taakkua. Uagut tassani peqataannginnatta, uagut piliarinnginnatsigu, uagut Inuit Ataqatigiinnut 21-miit naaperiaassutiginikuusarput, tassa sisamaannakkuluulluta, tassa suleriuseq atortagarput. Taakku nalunnginnatsigu allanngorsimasinnaagaluaraat. Taamatut avat tikinniarsarilaaraluarinnga imarisaa. Kisianni illarnarpallaangaakkamiluunniit taanna taamatut tassunga ujartereeralunga tikinniarsarilaarlunga. Qanoq illit eqqarsaatigeqarfigaavit taanna? Tassami paasilluarpara suna pinerit aamma tassani Jens Christian Therkelsen liverluni oqariartuutaa sulisartut illersortariaqarlugit, sulisartunut aalajangiisimaneq Siumut akuerisinnaanngikkaa. Aningaasanullu inatsisimut akueralugu, naalakkersuisuutitaqarnerminni isumaqatigiinniarnerminni ingerlariarlutik, aaqqiiffiginngeriarlugit januaarip aallaqqaataani 23 atuutilersussaq, aningaasanut inatsit atuutilernera ilutigalugu. Ilanngutiginngeriarlugu akerleralugulu saqqummernerat taanna soorunami ukiorpassuarni politikkimi suliaqartarluni soqutigisaqarluni imminut akerliusoq kialluunniit politikkimi malinnaasut takusinnaavaa. Torrallataavallaanngilaq. Aamma akerlererpiarnagu asuli immaqa uagut pasipiluttaramik ilaa inunnguaq tusaqqusaartugut. Tassani aatsaat immaqa nammineq tassani tikkuassagaluarput tusaqqusaarlutik isumaqatigiinniarnermi ilanngutinngeriarlugu, taamatut aaqqiiginnavinnerat. Kisianni tassa naaperiarsimavarput aamma naaperiaratsigu ukiumoortumik taamatut feriartarnerup B-indkomstitut inissinneqartarnerat A-indkomstinngornissaat qulakkeersimaniarsimavarput SIK eqqugaannginnissaat. Suliffeqarfiit ukiumut ataasiarlutik feriartartut ingerlaannaq akileraarutigisassanngikkaat. Tamanna naalakkersuisut qujanartumik ersarissumik nassuiarpaa aatsaat arlaleraarluni feriartoqartarpat atuuttassasoq, feria siulleq taanna akileraarutaasarnani inissisimassasoq. Taavalu uani annertunerusumik immaqa inunnit attartortitsisarnerit taakku aningaasarsiutaanerat nalunaarsorneqartarnerat killeqartoq ataavartumik maannakkut nalunaarsorneqartulertussaavoq. Siornatigut ukiumut quleraarluni nalunaarsorneqartarput. B B-indkomstini issimoorlutik siumoortumik nalunaarutit allallu aqqutigalugu aaqqissoriarlugit. Kisianni maannakkut ataavartunngorlutik ukiumut qaammatit tamaasa ikkunneqartalernerat malunnarpoq, qarasaasiakkut aporfigigaa taamaammat taakku Danmarkimut tikajaarlutik allanulluunniit nunanut feriaqattaartartut. Tassa kinguartikkallarneqarpoq taanna kisianni inatsit ilaat tamaat atuutinneqarpoq. Taamaammat inatsimmi atuutilersoq taanna mobileqartarneq 6000-imut inissinnera atuutereernikuuvoq. Taamaammat qaffalaarluni inissinnera tassani tupinnalaartorujussuuvoq, Siumut akerlerisimanilu taava siornatigut eqqussimavaa. Suu. Imminut akerliullutik kusassaralutik oqalunnerat, aatsaat iluamik nivinngagassi ila kusassaavallaarneq innuttaasunik eqqunngitsumik paasititsiniarneq taamatut kusalanngilaq. Ukiorpassuit taamatut ingerlaneq, uparuartariaqarlugu inissittariaqarnera qaqilerakku qujanaq. Taanna pissusissamisoorpoq. Taavalu suaqaa taamatut immiussiinnarsimaneq. Taavalu immaqa una immaqa imaattoq nipeqarniarsarineq illoqarfinni isorliunerusuni akisunerulissaaq biilinik ajunngitsorsiassaqaraanni. Suu. Tassami biilit, inuiaqatigiinni selskabit biiliutai. Sumiikkaluarpataluunniit ila inuiaqatigiit kikkut akilersorpaat tassa atuisut. Suu. Imaallaammi aamma immaqa tassani nammineq killilersulissapput kisianni 70.000-iinneranni aamma inissiineq. Aamma ilumooqqissaanngilaq isorliunerusunik illoqarfinni mikinerusunik appasinnerujussuulluni 70.000-imiinnaat aamma inissisimanissaat aamma qulakkeernikuuarput aqqusineqanngitsut, nunaqarfiit, biileqarsimagunik taama 70.000-imik nalilimmik ilanngaaffigineqartannginnissaat qulakkeernikuuarput. Soorlu aamma snescooterit akitsuutaat peerniarnikuusimagipput, fire hjulit akitsuutaat peerniarnikuusimagipput aqqusinerup kingerlasarnera allallu. Tamarmik ataqatigiipput, taamaammat nivinngaaniarnerni torrallappallaanngilaq immaqa nammineq pingasunik immikkut tikkuarsimalluni tikkuartueriaraluarpoq. Suu. Naamik uanga taanna qaqilertulaarniariga taamatut nuannarivallaaqigakku tassami ajorinngilara kiisami paasitissiiniarsaralutik qanoq isumaqarnerlutik immaqa partiitut immaqa sungiusarnialerpaat ammanerusumik, ingerlatsiniarsarineq. Kisianni ajornartorsiutigisaa unaagami. Soorlu oqartunga eqqunngitsunik paasissutissiillunilu, tunngavia suli ersarinnginnami qanoq partii imaluunniit inuttaa isumaqarnersoq politikkikkut. Ila Savalimmiuni assersuut takulaaginnartigu. Tamaat oqartussaaneranut aammalu ammanerusunut ingerlatsinissamut akiuut annerpaaq tassa marlunnik oqaqarneq. Taamatut nalilerpaat ersarissumik partii inissinngippata uani qanoq isumaqarpisi oqarumanngippata tassa ersarlullumik tamatigut inissittarunik qinersisartunngooq taanna nalugaat suna pissanerlugu qinerunikku. Massakkut ila una saqqummiussilaarnera nuannertortaqaraluarpoq, uanga qujagaluarpunga. Suu. Qanorli ila inersuarmi taamatut oqallittaraluarpata. Qanoq isummatik annittaraluarpagit, taavalu tusarnaarsinnaallutik. Ila qanoq nuannissagaluartiga ataatsimiititaliamiluunniit. Tassa taamaappoq. Kisiannimi tassa neriunniarta oqallinneq annertunerusoq pilissasoq aamma immaqa isummersoqatigiilluni torersumik illuatungeriit toqqammaviup suunersut pappiliartaat ilanngullugit takutittaartarlugit suna atuarsimaneripput ersarissalaartarlugit innersuutilaarlugit quppernertai oqallisittoqarsinnaappat taava innuttaasut malinnaatinnerullugit aamma kusanarnerusumik inissisimasinnaagaluarpoq, atuarsimanatik oqartuartaartut amerlanermut naalliunnartorujussuusinnaasarput taanna ilungersunarpoq. Aamma qilalukkat ullumi Puumiut eqqaani takkuttut aamma taamatoqqissaaq inissisimapput. Inatsisartumi ilaasortaqatitta ilaa oqalupput Inatsisartunngooq aappaagumut pisassiisoqarnissaanut aaqqiinikuupput. Inatsisartoqatigut taamatut oqaluttut. Tassuuna nammineq siunnersuuteqarnikuuvunga Ittoqqortoormiini Tasiilamilu qaqortat pisassiissutigineqarneq ajormata, qaqortaqarpianngitsutut biologit isigalutigu pisassiinaveersaartarmata Naalakkersuisut aaqqiinikuugatta. Uani kaammattuutigivara uanga Inatsisartunut, Naalakkersuisut peqquneqassasoq pisassiissasugut. Taavalu aamma Harald Bianco Tasiilaannarmut qaqortanik pisassiisoqassasoq aamma siunnersuutigivaa. Kisianni uanga tunut tamaat, illoqarfiit marluk isigalugit taakku qilaluaqarfiit Svalbard tungaaninngaanniit kujavartartut eqqarsaatigalugu tamarmik Naalakkersuisut pisassinneqarnissaannik Hans Enoksenimut ilungersuutigigaluarparput. Itigartinneqarpoq Naalakkersuisut allannguutissatut siunnersuutaat teknikkikkunngooq nammineq pisassiissalerusupput tassa ukiumi nutaami. Tassa tusarniaaqqaartussaapput teknikkimik pisassiissappata Maannakkut tusarniaanngillat, tusarniaaneq sapaatip akunneri arfinillinni sisamaninngaanniit arfinilinnut ilaanni sivisunerusunik ingerlanneqartarput. Tassa februar marsimi aatsaat januaarimi aallartiaassaguni juullisereeriiginnarlutik pisassinneqarsinnaassapput. Taamaammat upernaamut aatsaat pisassinniarpai imaluunniit aasamut ukiamut aatsaat arriitsorujussuusarami siunnersuutit takorineqarneraninngaanniit suliarineranut. Taamaammat uagut tamaviaarsimagaluarpugut pisassiisoqartariaqartoq kisitsisilerlugit. Ila aasaq takoreeratsigu Siumukkut Inuit Ataqatigiillu naalakkersuisuutitaqartut aasaq 16-eraarmata arsaarpaat. Suu. Oqalussineqarlugit politiilersuuppaat, taamaammat maannakkut kusassaaniarsaralutik pisassiisoqareernerani oqaluttoqarnera uanga kusanaagisorujussuuara, pissusissamisuunngilaq, ileqqorissaarnerunngilaq, uggornartorujussuuvoq. Kisianni neriuppunga una qilalukkat amerlasuut maannakkut takkuteqqinneratigut eqeersaataasoq naalakkersuisut biologillu uppernarseqqikkaat piniartut aalisartullu ilumut oqaluttartut, asuliinnaq silaannarminngaanniit tigoraallutik peqartoq oqaluttanngitsut uppernarseqqippaat. Taamaammat neriunniartut naalakkersuisut aamma nammineq isigisimassavai, tusaasimassavai, juullileqaaq, piaarnerpaamik pisassiipallattariaqarpoq. Aamma Tasiilaminngaanniit qujanartumik kalerriillattaartut ilaasa oqaatigaat tassa piniartut peqatigiit allallu suliniarlutik aallartittut. Aamma partiit pisariaqassappata uagut peqataajumaarpugut, kaammattuinissamut naalakkersuisuni pisariaqartitsisoqassappat. Tassa Inatsisartuni ilaasortaatitat tunuliaqutaat 16-iuppata naalakkersuisut peqqusinnaavagut. Taanna isumaqarpunga aamma atorluarnerusariaqartoq. Partii uani tunuliaqutaralugu qaqileratsigu Hans Enoksenip pisassiisoqarnissaanut teknikki qanoq paasisariaqarnersoq apersuigaluarmat akineqarumanngilarluunniit. Suu. Inatsisartuni eqqartorneqarumanngilaq, pingaartorujussuartut ila immaminngaanniit taamatut pissarititanik neqissaqarnikkut pisariaqartitsineq avannaani aamma ajornartorsiutigivarput. Uanga 18-iminngaanniit ilaasortanngorama ilungersuutigivarpara ilaanni aamma illit utikajaarpallaaleraangat qatsutilaartaraluarpat tupinnanngitsumik qilalukkat amerlisariaqarneri. Pingaartorujussuugamik neqissaqarnikkut. Aamma aningaasarsiornikkut ilaasa iluaqutigilaartarpaat kisianni amerlanerit neqissaqarnikkut matta ilaqutaminnut atugassaminnut pingaartorujussuummata naalakkersuisooqataaleratta Upernavimmi 83-inut qaffanneqarput. Peqataajunnaaratta maannakkut tusarniaappat naalakkersuisut akuerisaanni 38-innanngussasut. Tassami pillangaarusussaagami qinersisartut soorunami. Taanna tupinnartorujussuuvoq aamma. Taanna naalakkersuisunngooq taamatut tusarniaanerinnaavaat aalajangerneqarnikuunngilara, uffa naalakkersuisut aatsaat akuereeraangat tusarniaasoqartartoq. Taakku pisassiissutigineqartussaammat siornatigut taakku malinneqartarput amerlassusaat. Taamaammat neriunniarta aamma tunumuunnaanngitsoq kisianni aamma avannaanut piaartumik aaqqiisariaqartoq. Tusarniaanut maannakkut sivitsortoorpoq. Ila akinaveerput Uummannamut Upernavimmi qanoruna aappaagunik pisassiiniartut. Tusarniaareerlutik qangali naammassinnikuuvoq, tupinnartorujussuuvoq akinaveersaarnerat. Tassa massakkut Arne Broberg ilanngussilarput allappoq, tassa eqqartukkasi massakkut oqaatsisi raatiukkut suaarutiginiarsigit aqagu. Ajornartorsiutigisarput unaagami, uagut qanorsuarluunniit ilanngusserusukkaluaraangatta, qulakkeersinnaanngilarput tusagassiortut tigorusukkaat oqariartuutigut. Jensi, qangama ippassaq una ullumi eqqaamanngilara qanga oqaluunnersugut, qulinik nassiussigaangatta marluk annerpaamik tiguneqartartut tusagassiorfiit. Ataaseq marluk tiguneqartarput. Ja. Taava pingaartusut isigisagut inuiaqatigiinnut sunniuteqartorujussuit tiguneqanngitsoorlutik tusagassiortut pingaarnerusutut isigisaat tiguneqakkaluartarput. Suu. Taamaammat paasinartorujuugaluarpoq una Arne oqariartuutaa, taava una taapallalaarlara ila. Illarnalaartorujuugami uanga ataaseq aamma oqaluullugu kulturkvotit taamani eqqartoqqaaratsigit. Tassani ima tassa kulturimut tunngatillugu pisassiineq. Uanga una taapallalaarlugu una asseq takutitara. Skærmimiittoq, inuit nalugunaramikku sunaanersoq. Kisianni tassa Hans Enoksen ikkussaa ullumi. Assimi takusinnaasasi, sumiiffik ajoraluartumik ersinngilaq. Nakuumiut eqqannguani. Tassami allaqqannginnami una, uani assitaani ersarinnginnami sumiinnersoq inunnut malinnaasunut. Taamaammat taanialeruttorlugu tassa Kuummiut eqqaani assilisaq. Aanalu immaqa eqqumiitsuaa. Biologit oqaatigisaat aallaavigalugu qaqortaqannginnami Tunumi. Taamaammat pisassiineq ajoramik aamma. Taamaammat arsaarinnissutit taakku eqqartukkatit aallaaveqarput innersuussinerniit. Una illit qasseriarlugu ila taakkartorpat forsigtighedsprincip. Tassa mianersorluni pisassiisarneq aallaavigalugu, Takusaqartarsimannginnamigooq Qaqortanik Tunumi, taava pisasseerusunngitsut Qaqortanik. Taava naammattumik ilisimasaqannginneq, peqqutigalugu mianersortariaqarneq atorlugu pisassiisannginneq. Suu. Taava tassa taanna aallaavigalugu eqqartuigaangatta ilumoorluinnaramik uanga ataasiaannarnanga aamma oqarnikuuvunga, ajuusaarutiginngaatsiarlugu allat eqqartorneq ajornartigit qalerallit taavalu nannut taavalu aamma qilalukkat. Taamatut misiginartarami ilarpassuarnut tusarnaartunut. Kisianni aana uanga uteqattaartuangara aamma upernaaq kiisami oqaluuterilaarparput kina kalaaliuva. Tassa ilaasa nikanartutut kalaaliuneq taava eqqartortarpaat Karala imaluunniit Skraeling, oqaasersiat allarpassuarnik ila aallaavigalugu nunap inoqqaavisut kinguaavisut inuiorusuttut kalaaliorusunngitsut. Kisianni uagut taanna pilersitarinngilarput oqariartuut kalaaleq. Kisianni tunngavia unaagami aajuku pisassat aatsaat takutitakka immaqa nuiseqqilaartuugukku. Aajuku pisassat, nerisassat, oqariartuutigisassat tassa taannarluinnaq. Sooruku nunap inoqqaavi ukuninnga nereqqusaanngitsut. Sooruna pisareqqusaanngikkaat. Ila pinngortitaq imminut paaraluni inissisimasartoq piniartullu qassimininnguusut Tunumi sualumi una kumiut eqqaa eqqartussagutsigu nungukkunnanngilaat pisassat. Taavalu silaannaq allanngoriartornerani ilutigisaanik aamma nikeraartarnerat nikittarnerat ilutigalugu ernumanaassuteqanngitsut qanoq taasarpaat kalaallisut, qallunaat taasarpaat truede dyreart, tassa nungusangaasutut nalilerneqannginnamik makkua. Nunarsuarmi nunguttussatut ila nunguttussaasutut isigineqarsinnaannginnamik. Suu. Taamaammat nunap inoqqaavisut tassa inuit kalaallit kikkuunerput nalunaarsoraluarutsigu tassa aamma makkua uanga ammaakkusukkutakka oqallisiginagit Inatsisartuni Inatsisartuugaluarpugut. Tassa taanna ammaakkusukkaluagara uanga. Tassa taanna inuit amerlasuut ilaat tupinnartorujussuuvoq aamma nalusaraat Inatsisartuusugut qinigaasoq qaa aaqqinniarsigit. Suu. Tassa uanga oqaluuserisassara Inatsisartuni ilaat taperserneqanngimmat ingerlaannaq pisassiinissarput taasilluni kisitsisinik Naalakkersuisut taava namminneq teknikkikkut pisassiinissarput Naalakkersuisut kisimi pisassiisinnaagami. Suu. Inatsisartut amerlanerussuteqartut kaammattuisinnaagaluarpugut soorlu Siumut Inuit Ataqatigiillu 66% Inatsisartut ilaasortarivaat tunuliaqutaraluit. Taakku tamarmiullutik ilaasortaatitaat qinikkaat oqartuuppata pisassiiniaritsi. Taava Naalakkersuisut allatulluartut pisassiigitsi. Suu. Aamma taamaaliornikuuvugut uagut. Hans Enoksen ikiortigalugu partiit allat atsiorteqattaarlugit ilaa piumajunnaaraluartut. Ilaananngikkaluartut. Inuit Ataqatigiit arlaatigut oqaatsissutissarsiortut piumajunnaaraluartut. Partiit allat atsioqatigalugu 16-inngugatta Kim Kielsen taama Naalakkersuisut siulittaasuusoq pisasseeqqikkusunngikkaluartoq. Partiimininngaanniit tatineqarluni amerlanerussuteqaleratta ataatsimiinnermi isumaqatigiinniartussanngortut katersukkat aggerusunngikkaluartoq Hans Enoksen oqarpat inuttaa maaniinngippat pisassiinissamut qullersaasoq uanga oqaloqataanianngilara aatsaat takkummat eqqartoriarlugu tassa immikkut pisassiisoqarpoq. Taamaammat Inatsisartut toqqaannaq ersarissumik isumminngippata tikkuussillutik Naalakkersuisunut peqqullugit oqartoqanngippat Naalakkersuisut tassa akisussaaffiata iluaniikkama nammineq kisima aquttaramikku taanna qinngarnartorujussuuvoq. Taava atorfinitsik tassani biologit allallu naalagaasorujussuusartut soorlu naalakkersuisunngortut maannakkut naalakkersuisorisarput. Ila qalerallinngooq amerliartorput, alliartorput. Naalakkersuisunngorami aap utoqqatserpunga naamik ikiliartorput, milliartorput. Biologit innersuutaat malittariaqalerlugu oqalulerluni. Taamaalilluni marlunnik aamma oqaqalerluni inissinnaa. Ila atorfinitta qanoq naalagaatiginerat, aalisartut, piniartut, sineriammi nunatta inuit oqartussaanerat qanoq upperineqanngitsigisoq tupinnartorujussuarmik killiffigisarparput. Taamaappoq. Naamik tassa uanga aamma qasseriarluta oqallisiginikuunerparput ila ilutsinni. Taavalu ilaatigut ajornartorsiutigilaartagarput una eqqarsartaaseq, naamik Naleraq ajugaatikkutsigu qinersisartugut nungussavaat imaluunniit ilanngassavaat. Taanna uanga tusakujuttorujuugakku apuunneqartartut partiini allani taamaammat ilalerusuttarnata. Taamaammat una ilaatigut eqqartukkatsinni ilaasorujussuaq, ila massakkut sulinngiffimmik peqarpoq Inatsisartunut ilaasoq qinigaasoq ataaseq sulinngiffeqarallarpoq napparsimagami. Taamaammat peqquteqarnermini taamatut inissisimanera tunumiittuuteqanngilagut Inatsisartuni ilaasortamik. Kisianni partiit allat arlalippassuarujussuarmik peqarput. Tasiilami najugaqartut aamma. Taava tupigilaartagara una suli uatsinnut apuussisaramik taakkuninnga qinersinikut, allanik qinersinikut, uagullu iliuuseqarluta. Taavalu immaqa paasiuminaatsilaarlugu sooq uagut illuatungiliuttuulluta massakkut ikiuisinnaannginnerput, allanillu pingaarnersiuisinnaasariaqarnerput, immaqa taamatut taallugu. Illit qanoq taanna nalilerpiuk? Tassa malunnartorujussuuvoq ornittaraatigut, kisianni aamma uku nutaartaat suleqatiseralugit, pigaluarlugit ila partiilersornerujussuup nassatarisaani ukkornaraluartumik allaanerusumik inissittarput. Soorlu qujanartumik iluatsipput naggataani Tasiilaq nukissiorfittaarnissaa, qamittooqattaaginnarlugu juullisileqaanga pisartut siornatigut. Ja. Illoqarfik ineriartoqqissappat alliliiffigisariaqartoq. Akilersinnaanngitsutut immikkut misissugassatut inissikkaluarpaat. Qujanartumik avataani attartunngikkaluarluni, akilersinnaasunngorlugu ukiuni 80-inut siaarmagu Aasiannituulli torrallaaneq ilutigalugu suliarigamiuk ajornarunnaarpoq attartorsinnaaneq, taamaammat suliarineqartussanngorluni inissiffissaa aningaasaliiffissaa tassa utaqqisaarinnilerpoq, kisianni tuaviunnarpoq. Ukkornarpoq tamakku eqqartoratsigit ila kinguarsaqqinneqarsinnaasut, kinguarsarnerit aaqqiiffiginissaat upperineqanngitsutut ilaanni inissittarput. Tassani naluara partiiunersoq imaluunniit misilittagaqarnersoq suli peqqutaanersoq. Kisianni pisassanik aamma taama inissisimasarput. Kisianni ilumoorputit, Siumukkunni taasisartut, Inuit Ataqatigiinni taasisartut allanullu saaffiginnittarnerat taamaaginnavittarpoq. Ilaannimi ilissi oqarfigisarpatsigut ila soorunami ikiuinnarpigit. Nammineq qinersimasatut unneqqarallu taasartagaat soorunami nammineq qinikkatik saaffigineq ajoraat. Soorunami uagut kisitta allatut ajornarsivikkaangat saaffigisaraatigut. Kisianni uagut tassa taamaappugut ikiuimatuugatta inuit ataasiakkaat qinnuteqaataannik tunngagaluarpata allarpassuit ulluinnarni aamma ilanngullugit sumut saaffiginnissanersoq kaammattorlugit ikiortarpagut. Aamma sullisserusullutik inulereerusutut inissinnikuugatta. Una Anders Kukup, immaqa paatsuulaanga, una pigiga massakkut sinniisoqarami, Immanuel Nuku sulinngiffeqarnerata nalaani. Taanna uanga pigiga immaqa paatsuulaara qinigaatitaqannginnertut nipeqarnera. Tassa Inatsisartuni ilaasortaqarpugut, kisianni massakkut sulinngiffeqarallartoq peqquteqarluni. Taanna uanga immaqa erseqqissalaannarukku. Tassa ilumoorluinnarama tassa uanga imatut taassavara, soorunami qiviartarpagut, qinersisartugut suminngaanniit aamma qinertarneraatigut. Uanga Sisimiuniit qinigaangaatsiartarpunga. Taamaammat aamma pingaartilaartorujussuusarlugu Sisimiunut sunniuteqartussanik suliniuteqartarlugu. Soorunami. Taava immaqa inuit immaqa amerlanerit nalusaat, Nuuk najugaqarfigisara massakkut immaqa sullisinnginnerpaavara. Iliuuserisakka Nuummut annikittoralaajupput Inatsisartutigut. Imatut paasisaqartillugu Nuuk pilissuuvoq ajornavianngilaq. Uanga taamatut misigigama aaqqitassaqaraluarpoq. Kisianni uannut qinersisartut Nuummi ikinnerupput Sisimiuninngaanniit sanilliullugu. Taamaammat piffissaq killeqartillugu, tassa taanna uanga ujartortagara suna pingaarnersiussavara. Taamaammat aamma uanga ilaatigut tassa malugisarpara sualummik illit Hansilu attavigineqartarnersi, aalisarnerup tungaatigut, aammalu pisassiinerup tungaatigut, annertungaatsiartartoq. Taavalu ikioqqusarlutik ataatsimiittarfitsinnut pisarnerat ajorinngivissorpara aamma uanga. Kisiannili ja illuinnarsiortorujuunera tassa taanna maluginikuullugu uanga. Tassami eqqartuisarnitsinni ila nukipparujussuit, tiimerparujussuit taakkununnga atortuarpagut aamma. Tassa taakku pimorussiffigalugu nunatsinni ilaqutariippassuarnik pilersuisuummata. Suu. Kisianni aamma ilumoorputit sulisartorpassuaqarpoq, SIK-tut aningaasarsiaqartunik, ilungersortut ulluinnarni ineqarnermut akilereeraangamik toqqaanni, kiassarnermut qullernerlu ulluinnarni inuuniutissaat annikitsuararsuit. Taakku uukkatarinerunissaat aamma tamaviaarunnerunissaat aamma ilumoorpoq maannakkut samminerunissagipput. Aamma misissuiffigeqattaarnerani qulaajarnerani ila maannakkullu soorlu arspaseriisarneq qiviaannaraanni aallartissuterput. Tassunga siunnerfeqarnitsinni taakku nukinnik atuiffiginerussagipput. Hansi apeqquteqarluni akissutaa naalakkersuisup suliffeqarfiup sulisut akornanni isumaqatigiissutaasarpoq. Kisianni sulisut sineriamminngaanniit akisorpassuit ikkutilaaratsigu tupaallannarpoq. Amerlaqimmat oqartut naamik aperineqarnikuunngilagut, allaalluni ilaasa tigusarsimanngikkaat qaangiuttoornersiutigisimasatik afspadseerigassaraluartut suliunnaaraangamik. Taamaammat afspadseerigassanngorlutik tunniutiinnarneqartarnera taanna SIK peqatigalugu arlaanni nukittunerusumik qulaajarnerullutik inissinniagassat ilagivaat. Taava illoqarfissuarni taakkartukkanni ilaanni Nuukkunni ittuni inuit nipaallutik inooqataasut amerlasoorujussuusut aamma paasivarput. Suu. Ulluinnarni SIK-tut oorisiaqarluni ineqarneq akisoqimmat ilaa marlunnik suliffeqartariaqartut, ulluinnarni suna tamaani ingaartuutit kaaviiaartissagunikku. Arlaannik napparsimasoorlu meeqqanik akunnattoorlu meeraqarsimagunik anisitaannguiorlu allaat inissittarlutik, taamaammat sulisartut nunatta pisariaqartitaasa ilaa pinngitsoorsinnaanngisaat atugaat aamma imaannaanngitsorujussuupput, taamaammat suliassanut ulikkaarpugut. Taamaappoq. Taavalu una Fari Qeqertarsuarmi malinnaasaq asuliuna ammartagaq. Taanna immaqa arlallit aamma akunnattuungalaarnikuugamik akipallalaarusuppara. Tassa maluginiarsimassavarsi qinersineq kingulleq Folketingimut isumasiuisoqanngilaq tusagassiortunik. Tassa imatut paasisaqartillugu paasissutissaatisi ilissi. Naleqqami qinersisartuusi IA-mi Siumut soqutaanngilaq. Kisianni qinersisartut innuttaasut paasissaataat massakkut piniarneqarsinnaannginnamik ajornanngitsumik. Ajornakusoortorujorujuugami massakkut EU-mi inuit paasissaataat isertuuttussanngorlugit pisussaaffiit atuutilernikuugatsigit. Taamaammat siusinnerusukkut nalunngisarsi ila tamakku telefonimik sianerlusi kikkut qinissamaarpisigit misissuisarnerit tamakkua pisinnaajunnaarnikuugamik. Taamaammat uagut eqqarsarsimavugut soorlu siornaak paasissutissat tunniukkusukkussigit akilerusupparput ammartakkamik. Kisianni aamma aningaasanik tunniussiinnarneq ajoratta ila partiiugatta. Taamaasilluta aamma anguniakkatta ilaat qaammarsaaneq politikkikkut anguniagaqarnitsinnut atugassaasut atornikuuagut uani ammartakkami. Arlaannik ilassuteqarfigilaaruppujorarpunga. Tassami ilinnut aamma annguppara ila qarasaasialerineq nalugaanni, mobiliminngaanniit ammarniaraanni, mailimi akeqqaartariaqarneq, teknikkita ajornalaarami ilaasa ammartariaqannginnerarsi sorisarpaa, taanna malunnarpoq. Taamaammat inissisimaffigineqarnera taanna malunnarpoq taamatut tulliani torrallannerusariaqarpoq tuuginnarlugu ajornannginnerusumik peqataasinnaaneq aqutsiunnissaa taanna ilikkagaqarfigilaarparput. Suu, tassa. Aamma qularutissaanngilaq uagut allanik suliaqarama, siulittaasunngorama aamma allarpaalunnik suliassaqalaarnikuugama. Taava uanga peqataasussaannginnama aamma ammartakkamut. Taamaammat misissoqqaannginnakku qanoq atuisussat misigissaneraat una ammartagaq. Taamaammat ulapinnikoqqaagama ulluni kingullerni ajuusaarnalaarpoq misileraalaqqaarsimannginnakku immaqa qanoq assaanga. Naluara teknikkelerisugut uannut ammarsimasinnaagaluarneraat aallartinnginnerani kisianni tassa taanna naatsorsuutigigaluaratsigu ajussanngitsoq. Tassa imaallaammi ilikkagaqaqqilaarpugut. Immaqa taanna aperisinnaavarput suna Frederik Grønvold aperisooq. Fari, suu, Frederik Grønvold. Aperilaartigu suut taama aperinersoq, ammarnissaa ajornartorsiutigineraa, imaluunniit suna pineraa? Naa, immaqaana sooq ammartagalioqqinnersugut. Okay. Taanna uanga naatsorsuutigilaariga. Kisianni okay. Oqaasertaleqqikkusukkuniuk tigussavarput. Suu. Aana aamma qujanartumik takuara kammannguarput. Naak, tammarpara aamma allat taava. Tut, tut, tut. Aana. Immanuel Nuukup, aana malinnaagami unnummut. Aluunnguaq Imaannu. Aluu Imaannu. Tassa Imaannu allataa uunga ikkutilaarlanga eqqaamannginnakku sorliit massakkut. Takusinnaannginnakku sumi allassimanera taamaammat uani skærmimi takutilaaginnarpara, qulakkeerniarlugu aamma inuit nalunnginniassagaat inuttaa tassami. Peqqissiartornini tassa utaqqivaa nakorsaq apeqqutaassaaq. Tassami oqalunnerput ila paatsoorneqallattaalaaramik. Suu, tassa taanna. Taanna Kuummiut eqqaani taasara Kulusuk ungasittorujussuunnginnami aamma kujammut, Kulusuk eqqaanut ingerlaarneranni taakku assilisaasimasut aamma naqqippaangat. Taava aamma malunnarpoq Harald Biancomit taasara siunnersuuteqartoq Siumumiit aamma naqqillugu aamma allakkaa. Siunnersuut assigiinngiiaartut tassa qaleriiaarnerit tassani paatsoorneqalaartartut aamma malunnarpoq. Tassami uanga ilaatigut kiisa oqarusuttalerpunga immaqa inuiaat amerlanerit aamma massakkut paasivaat Siumuuppat IA-juppat assigiinnarunarpaat massakkut aamma siunissamullu. Suna naalakkersuisoqatigiit siunnersuutigivaat aamma naalakkersuisut sinnarlugit naalakkersuisoqatigiit akissutaat tassani eqqartorneqarpoq. Suu, taamaakkami. Suu. Imaattoq, upernaamut Inatsisartut ataatsimeeqqittussaapput qaqugungaatsiaavoq. Tassa taanna aamma immaqa inuit ilaasa akunnattuungassutigilaartagaat taava sulerisarpugut. Uu, aallartereerpugut. Ukiut nutaamik aatsaat tusarniaassaagut, tusarniaatitseqqissaagut, soorlu aasaq tusarniaatitsivugut uranimut innuttaasut taatitsinissaannut, inatsimmik suliaqarnikuullunga tassani tusarniaatitsivugut. Kisianni allanik tusarniaatitsiumaarpugut ukiumi nutaami. Juulleqqaalaariarta kisianni tassa inuit ilarpassuisa akunnattuungassutigilaartarunaramikku Inatsisartut ataatsimiinngikkaangata uagut susarnersugut, taavalu uagut susinnaanersugut, immaqa taanna immaqa annerusumik pingaarnerusutut immaqa taalaarlugu iluarneruvoq. Tassa uagut naalakkersuisuunngilagut. Ulluinnarni aqutsineq nunatsinni tassaagamik naalakkersuisut suliaat. Una 0843, Niels Eli Boesen allataa immaqa nuisilaarukku. Harald Bianco, Inuit Ataqatigiit, aap tassa qulequtaannanngorlugu naatsuarannguamik taagakku, Harald Bianco siunnersuutiginagu Siumumiit siunnersuutigineqarmat. Tassa Harald Bianco Inuit Ataqatigiinni siunnersuutigisinnaasaanni peqartumik oqarama. Kisianni Mala Høy Kukkup Siumumiit qilalukkat qaqortat Tasiilami pisarineqartalernissaa siunnersuutigivaat aamma taanna allap Ittoqqortoormiuninngaanniit aamma pauarpaa. Tassa taanna ilumoorpoq. Taava Harald Bianco aamma siunnersuutaa alla aamma uani inissisimaffiulluni. Jaap, suu. Nå, Fariuna aanat akivoq, ilumoorsimavoq Jensi, julekalenderi neriorsuut immersuigaluarpunga sussa pingaarnerunngillat nuanneqaasi. Ajunngilarmi. Tassa taanna. Ja, tassa taannarluinnaq aatsaat oqaatigisat. Okay. Tassa ilumooravit uanga aamma naammagittaalliutigisara taakku teknikkilerisutsinnut taakkorluinnaagamik ila immersoraanni tooraanni nuisussaassagaluarami ammartagaq. Kisianni, nå, taanna immaqa annerusumik immaqa iserfiginngikkallarlugu. Aqagu nalunngilara akisussaagaanga kisianni linkit ikkunnikuusakka neriuppunga atorsinnaagisi aamma. Kisianni ila siorna nalunaartorpassuit amerlasoorujussuugamik. Joo. Atuilluartut ukioq mannalu nikingalaarnera aallartinniapiloornera eqqumiigilaaratsigu. Taamaammat teknikkitaa taanna aporfiusinnaasimanera ila uanga ilimagigimmisaarakku tassa maannakkut malunnarpoq saqqummillattaartoq. Kisianni oqareernittut ila ilinniarfigivarput tullissaanimut. Maannakkut aaqqikkuminaalaarunerami uanga nammineq suliarinagu avataaninngaanniit pisiarinikuugami suliaralugu taakku teknikkitaa aaqqinnikууgamikku uggornarpoq atuisutsinnut taama ajornartigisumik aaqqinneqarnikuummat tullissaani taanna pikkoriffiginerussavarput. Taavalu maili eqqunngitsoq kukkusimagaanni e-maili adresse arlaalluni ila tassa tamakkua naalliunnalaarsinnaasut. Arlaat misilikkusussappagu tassa nittartakkamut pulaqqissinnaavusi taavalu e-maili eqqortoq atorlugu assigisaallu. Qanoq issuunga. Misilinniarisiuk mailimut nassitsisaramik. Spam folderimi imaluunniit junk, imaluunniit uønsket, assigiinngitsorpassuarnik ateqarami aamma taanna e-mailimut uniffigisartagaa immaqa filterinut, taamaammat neriuppunga nassaarissagisi. Tassami pinnatassaqalaarami. Uanga aperitippunga aamma qanoq iliorluta akissaqarnersugut tamakkununnga. Tassa immaqa naatsumik taallugu arlalippassuit ukioq manna Folketingimut assersuutigalugu qinernikuugamikku Naleraq. Nuannertorujuugami taanna. Aamma Folketingimi tapiissutinik pisaratta. Taamatut annertusiartortumik qinerneqarnerput sualummik ilutigalugu. Taamaammat politikkikkut suliniutissatsinnut arlaatigut taakku aningaasat pinngitsooratik atortussaagamik. Taamaammat soorlu aatsaat oqartunga paasissutissat inuit attavigisinnaallugit soorlu isumasiorsinnaallusi. Taanna inissiffiginissaanut atorsinnaagatsigit tamakkua. Qujanannguuqaaq ila Danmarkimi aamma bloktilskuddeqalaartugut partiitut. Naa. Kisianni aamma ila ukioq manna aalajangernikuuvugut Folketingimi qineqqusaartitagut peqatigalugit taakku akuerisaanni immikkut plakatilersornianngitsut, plakatinik nassiussornianngitsut, tuusinterpaarujussuarnik taakku akeqartarami. Taamaammat aamma kræftimut akiuiniarnermut, taamaalillutik aamma aningaasat sinneqartoorutitigut ilaa 25.000 kroner tunniussinnaanngorsimavaat, taamaammat aningaasat ingerlatsinermi toqqaannaq arlaannut killeqartorujussuugamik, uagut aamma coronap nalaani angalanngitsooqattaarnerujussuarput innuttaasut maqaaseqisaat. Suu. Aningaasartorfigisassarigaluarput aamma sipaarfigisimavarput uanilu ukiumi nutaami aallartittussamik angalanerusussaagaluarluta naammattusaraanni ilutigalugu tamakkuninnga akissaqarsinnaanani tassa tulleriiaarinermut takkuttarpoq. Una ataaseq akissutigigaa Mikael Brønlund Danmarkiminngaanniit aamma ukioq kingulleq ajornartorsiutaavoq, qaqugu ilikkassagassi. Tassa siorna qujanartumik ajornannginnerusumik toortarlugit inississinnaapput, ukioq manna kisianni taanna teknikkitaqartarnera aaqqittariaqarnerunera aappaagu pitsaanerunissaanut takuipput. Siorna oqareernittut ajornannginnerusumik amerlanerit peqataapput, ukioq manna teknikkitaanut aporfeqartut amerlanerunera malunnarami. Qangami kingullermi ammartagaliorpugut, 20-mi? 19-imi? Suu. 20-miusoqaaq. Ila. Suu. Ja, 20-mi. Ja, 20-miusimassaaq. Ja, tassa ima ukiut tamaasa akissaqanngilagut taamaasiornissatsinnut. Ima annikinnerusumik taava ammartagaliorluni ima periarfissaavoq. Kisianni ukioq manna allaanerutilaangaarput makitsisaqattaarnermi tassaagami massakkut pinnattut nalunaarfigitissapput toqqaannaq. Taamaammat aamma ila sumi najugaqarnersut adressit ilaasussaagami mobilnormullu. Taava uagut misilaarnikuusaraluarput makitsisinnarluta, nassiussigaangatta tammartarnersuit taakkua. Pinngitsoorniarlugit massakkut nammineq immersoreerlugu taanna makitaannguit taava, suleqatigut taakkua attartukkagut poortussavaat, nassiutissavaat taakkua. Eqqaamasakkalu malillugit ataatsip aperinikuugaminga qaqugu tigussavakka, allannikuupput kingusinnerpaamik januaarip 15-ianni, nassiutereernikuusussaapput pinnatassat tamarmik. Tassa imatut paasisaqartillugu imaanngitsoq decembarip aallaqqaataani pinnatat aatsaat januaarimi nassiutissasut. Kisianni, decembarip 24-ani ila juulliugami. Taavalu taanna piffissaq qanoq issuunga akunnattoorusunnatik taamatut qulakkeerinninniarsarinikuupput. Kisianni aamma juullip tungaanut ingerlasartut ila poortugarpassuarujussuit nalunngilarput nassiussorneqartartut. Ilaqutariit nassiussuinerat ilutigalugit inuit angalanerupput. Taamaammat poortukkat angunniarnerat decembarimi ajornarnerujuaannarpoq. Kisianni aamma poortukkanik tammartoqariasaartarput. Taava maannakkut ila normulerlugit malinnaaffigineqarsinnaanngorlugit ingerlasinnaanissaat tammarsinnaajunnaarlugu aamma inissiffiuvoq. Fariuna allattoq suu 20-mi eqquigama suli tigunngilakka. Tassa, tupinnalaartorujuugami tassa taannartaa. Kisianni allaffimmi sulisoqarpugut massakkut aamma Fari aamma illit eqqaamagakkit taqqamunga, apuussinikuuvunga. Taanna kingusinnerusukkut immaqa uterfigilaarumaarparput. Ataaseq una aamma makitsinermi ila nassiussat, nassiunneqarnikuugaluartut angunneq ajortut ataasiinnaanngitsut aamma nalaannikuugatsigu. Taamaammat suu, naalliunnalaarami. Track and trace-eqartalernissaat, tassa tammarsinnaajunnaarlugit inissinnissaat taanna ukioq manna anguniarsimavarput tutsuiginassutsitsinnut ila innarliingaatsiarsinnaagami tammartoqaannanngivippat uagut susinnaanagulu. Suu. Taava Nielsi Ili Boasen aperisoq ammartagaleriinnarniarpisi? Naamik. Ila. Naamik tassa. Pingalaarami ila inuit. Sen teknikila iluatsillugu aaqqilaarparput. Suu, taama. Teknikkiu taanna. Naamik politikkimi tassa arlalippassuarnik suliaqarnikuugaluarpugut kisianni malunnartorujuugami ataaseq. Uagut marluulluta taanna, eqqartungaatsiarnikuuarput. Hansi aamma, tassani siulittaasuugallarmalli aallartitarput. Eqqartulaarusuppara oqaatsit. Ilaasat massakkut tusarfigivallaarneq ajoramitigunngooq tusagassiuutini. Tunngaveqarsinnaavoq. Naleqqami massakkut ukiut aappassaa ilaa? Suu, aappassaa. 2020-mi aallartitarput. Tassaagami kalaallisut Inatsisartuni oqallisissiagut allallugit saqqummiuttarlugit nutserineq atornagu. Taava tusagassiortut qallunaat takkuppat tamatigut oqaloqatigisinnaavarput, immersorsinnaavarput, kisianni apersuisoqarniarpat oqarfigisarput kalaallisut apersorneqarusuppugut, kalaallisut apersoriarluta qallunaatut nutsissavarsi, killormuunngitsoq. Taanna aamma tusagassiuutinikkut tassaaraluatsinni amerlasoorparujussuarnik, qallunaatut oqallorissorsuugaluarluta annaasaqarfigisarparput. Suu. Kisianni anguniakkatta ilaannut kalaallisut oqaluttoqarnerunissaat, kalaallisut aallaaveqarlutik, qallunaatut nutserneqarlutik inissittarnissaat, angorusuttorujussuugatsigu aamma Inatsisartunut taamatut qallunaatut allattarnerit nutsertarnerit qaqilerisalerat illaatigisarpaatigut partiit allat, sulisut allat, angusaqarsinnaajunnaarpusi qallunaatut allassimanngikkussigit. Kisianni ataatsimiititaliani isumaqatigiinniarnernilu allani uppernarsinnguaqaarput taamaanngilluinnartoq angusarissaarnerulluunniit nutserissaarattaninngaanniit immaqa maannakkut taama oqaannaraanni, ilumoorneruvoq ukiut kingulliit aatsaat ilu 18-iminngaanniit angusaqarniarnerput oqimaatsorujussuugami. Suu. Mittarfissuarnut akerliunerput ilutigalugu pillarneqartartut inissinnikuugatta. Suu. Kisianni angusaqallattaartut inissikkaluarluta uani qinersivimmut angusaqarnerungaarujussuartut inissippugut, aningaasivimmi inatsisissaq marloraarluta taaseqataaffigivarput. Soorunami imarisaat siunnerfiit nutaaliunngitsoorneq tamaat uggornaraluaqisut ilai siunnerfiginikuusai iluatigeqigatsigit taaseqataaffiginikuuarput. Tassami unneqqarillunga oqassaanga ila soorlu uanga Radioavisimut, sorlermumma KNR-imi eqqaamanngilara sorlermi ippassaagunarpoq apersorneqarama, aap, qallunaatut aamma uanga akivara, kisianni akissutikka assigiinngitsut marluupput. Kalaallisut aperineqarneq, qallunaatullu aperineqarneq assigiinngitsuupput soorunami. Suu. Ila ajuusaarnalaarami taannartaa. Kisianni una eqqartukkat pingaaruteqalaartorujorujuuvoq. Tassa ilarpassuisa uagutsinnut qinersisimasut aamma kissaatigisaraluaramik allannguivissussasugut nunatsinni ingerlatsinermi. Sisamanik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarlunga killeqangaatsiarput iliuuserisinnaasagut. Qanoq ersarinnerpaamik takutissinnaavara, tassa ersarinnerpaamik takutissinnaavara qanoq ajornanngitsigisumik peerneqarnersugut naalakkersuisooqatigiinnik piumasaqarpallaaratta. Tassami qiviaraanni 21-mi uagut naammaginngivissoraluarparput, allannguiniaratik aningaasanik inatsimmi aamma ila una aaqqissuusseqqinnissaq immaqa takorluugaqaratik inissisimanertik ilutigalugu aaqqiisinnaannginnerat naammaginngikkaluaratsigu kisianni ikiorniarlugit, immersorniarlugit naaperiaasimavugut neriorsuutaama 22-mi pissasoq. Massakkut 24-mut siusinnerpaamik inissippaat. Uagut iluarinngilara taannartaa. Kisianni uagut naalakkersuisooqataanngilagut piumasaqarsinnaanngilagut annerusumik. Tassami sunniiniarneq kaammattuineq tassa periarfissat taakku atorlugit aamma ilassarsiorneq atortarparput aamma inuit aallaavigalugu sulinerusarnerput ilutigalugu aamma qujanartumik immaqa isaasalerlugu qunoriarlutik inissillutik aaqqeriartarput. Kisianni uggornarpoq, taanna kalaallit oqaasii aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissummi anngummassuk nuannaarillaatigisatta ilagivaat kalaallit oqaasii pingaarnerulissasut. Ilanngukkaluarmassuk, ilanngukkaluarmassuk. Suu, aamma tunuartitaanatta taanna ilagigunarpaat, qullersaqarfimmik atorfinitsitsiniartoqarmat. Naligiittoq qallunaat nunaanninngaanniit qinnuteqartoq Kalaallit Nunaanniinnikuunngisaannartoq, qinnuteqartoq, nunatsinni kalaallisut oqaaseqartoq. Sumi tamaat tuumassuteqanngitsumik avataani attartorluni atorfinitsitsinissamik nalilersuisut nalilerpaat taakku marluk naligiittoq. Kisianni kalaaleq toqqarneqanngilaq naligigaluaraa oqaatigisaattut. Qallunaat toqqarneqarpoq. Kikkut toqqaasarpat naalakkersuisut. Ila uanga taanna quarsaarutigalugu ajuallaatigisorujussuugatsigu aamma miserratigissanngilarput. Ila kalaallit pisinnaasut kaammattorpagut, ilinniaqqugagut, kisianni naligiippata suut taava qallunaat tiguneqassava, qallunaaluarnerunngilaq. Kisianni kalaallit maani saarniumaartut misilittagaqalertussaq, arlaannik nuannarisaqanngikkunik aallaqqittussaanngitsoq, nunatsinni iluaqutaasussaq, ilisimasaqarnerullutik kiffartuussisussaq naligiippagut suut tiguneqanngilaq, taanna uanga mamaagisorujussuuara. Skål, Preben Stocki. Uku allakkagut takusarpisigit, skålertarlusi. Ila. Ila, allakkat tamaasa takusinnaaneq ajoramikkit, ja. Ila isumaliortarami nammineq isigisaannatik taakku kisimi ingerlasut. Suu. Tassa uani pingaaruteqalaartorujuuvoq taassallugu, atu YouTube-ikkut, Naleqqap YouTube-iatigut, Napaattuup Facebook-iatigut aamma arlallit malinnaagami tassuuna, Naleqqap Facebook-iatigut, uangalu Facebook-ikkut aallakaatitsigatta, kommentarit tamarmik takusinnaanngilaat, uagut amerlanerit takusarpagut, kisianni sukkalaartorujuusaramik, taavalu una ingerlatilaaratsigu, tamalaarujoortutut ingerlatilaarakku tigusillattaalaarpugut, tamaasa angumerisinnaanngikkaluarlugit. Ino, una immaqa 08.55, Frederik Grønvold ilanngussaaq. Immaqa taanna eqqartungaatsiaqattaareeraluarparput unnummut. Ja. Ila tunumiut naakinaqaaq qilalukkanik isiginnaartuuinnartut taakku pingaarnertut samminiarsigit. Tassa uagut tassa ingerlaannaq takunikuuarput Tunumi eqqunngitsumik taamatut aaqqiisut. Suu. Pisassiinngitsut taamaammat Inatsisartuni siunnersuuteqaraluarpugut aamma 16 pisarimmassuk innuttaasunut agguaanneqarnissaa kaammattuutigigaluarparput aalisarnikkut ikaarsaariartorput kisianni neqissaqarnikkut iluaqutiginiassammassuk inissikkaluarpagut. Aamma uagut tamaviaartarnitsinni. Ja. Taanna taraajarnerunngilaq, toqqaannartumik oqaatiginninneruvoq pisassat naalakkersuinikkut siunnerfigineqartaraluarput appasinnerusussat. Taamaattorli qaffasinnerunissaanut angusaqaqattaartut maannakkut inissisimavugut. 23-mut, 24-mut nulinngornissaat siunnerfiginikuugaluarpaat. Tupinnartorujussuuvoq, maannakkut Upernavimmi 38-innanngoqqinnissaa siunnerfigeqqippaat. Alu innuttaasut tusaallugit aallaavigalugit ingerlasut. Taamaammat tunumiinnaanngilaq sineriammi pisassiisarneq ataatsimut isigalugu ilungersunartorujussuarmik inissisimaffiuvoq, qaleralinniarneq tusagassiuutini ullut kingullerni eqqartorneqarpoq. Aamma tupaallannartumik Jens Christian Terkelsen oqaatigisaattut, kommissionimmi suliaa nammineq taanna qiviarusuppallaanngilaa kommissionimi tassani allaqqagami biologi allallu nalunaarsorsimasaat aallaavigalugu tassani kommissionip nalileramiuk aalisarneq taamatut pisassiisarneq ingerlaannassappat 5000 tonsit innersuunneqartut qaangerlugit pisassiisoqaqqittaannassappat 26-migut qalerallit nungulluinnassapput. Aalisagassaarutissaavoq. Kisianni qujanartumik tassa aalisartut piniartullu oqartarami ila amerliartorput avataasiortut uku naqqa ilanngullugu aseqorterisut kitilersorneruniarsigit sineriak qanittuani ilaqutariippassuarnik pilersuisut, qalerallit timmukarlutik kangerlummi pulakkartarnerat ilutigalugit, taakku mianerullugu inissisimaffiginiarsigit. Taava maannakkut qujanartumik ukioq manna pisassiisoqaqqipput Upernavimmut 9300 tonsinik taava 9100 tonsinik Uummannamut aamma Qeqertarsuup Tunuani qujanartumik biologit 5000 tonsinik innersuussaat malinneqarnani. Kisianni Fiskerikommissionip innersuussai 8 millionilerlugu aningaasat atorlugit misissuititsisimanerput atorneqarnianngippat naalakkersuinikkut Siumukkut oqareernikuugamik nammineq isummereernikuupput kommissionimut qanoq isumaqarnerlutik. Qangarsuarli ila sivitsorput oqaatiginaveersaarlugu qanoq isummersimanertik ingerlanera tupinnarsivoq, inuiaqatigiinnut sunniuteqartorujussuusussaq, pingaartorujussuarmik inissiisussaq, innarleerujussuarsinnaasoq, oqaatigisariaqalerpaa ammanerusumik suliniarlutik oqaloriarlutik, aalajangersimallutik oqaloriarlutik, oqarusunnarlutillu qanoq siunnerfeqarnerlutik. Oqarsinnaappata taava inussiarnersumik oqaloqataassuugut, qanoq sunniuteqatigiiffigisinnaasai inissiffiussappata immaqa oqaloqatigiinnikkut sunniinikinnerpaamik aaqqiisinnaavugut. Maannakkummi 1100 sinneqartut umiatsiaararsortut 100 sinneqalaaginnalertussanut siunnerfigineqassasut kommissionip suliaani tamarmik allaqqapput. Taamaammat taanna orninneqassanngippat sunaana allat toqqarniaripput. IOK toqqarniarutsigu nalilittut bankimut atorniarsinnaanngorniassammatagooq tamarmik taamatut inissinnavianngillat. Ilumummi nalunaarusiami tassani aamma oqartoqarpoq 33 tonsi angugukku aatsaat akilersinnaanngussaaq. Aatsaat 50 tonsi qummut angugukku bankimut atorniarsinnaanera aatsaat ammanerulissapput. Tamakku oqalunnerit, isumaqarpunga pitsaanerusumik inuiaqatigiinnut tusarniaanerit ingerlareermata. Aamma avannaata tungaanut tusarniaasuusaarnerit en timeinnaq, to timeinnaq saqqummiillutik allanik ullut marluk atorlugit. Naligiinngitsorujussuarmik ingerlasoqaraluartoq isummertoqartariaqalerpoq oqallisiginiassagutsigu sunaana inatsisissamut ornikkipput aappaagu, aappaagumut saqqummiulitsilersaarlugu oqalummata. Tassami avaqqunneqarsinnaanngitsut oqaluuserisassat ilarivaat, uagut imatut liveraangatta. Partiitta anguniagai ersarissumik, uanga neriuppunga taamaattoq ersarissumik taasarpagut. Neriuppunga aamma tusarnaartunut aamma ersarittut. 2018-imi aallartikkama livertalerlunga aallaqqaammut ernumalaartunnguullunga qanoq oqariartuuteqassanerlunga, qanoq anguniakkat saqqummiutissanerlugit. Massakkut uuma ila nangaanngivilluta oqaloriartorpugut imatut. Kisianni uniorneq ajorpagut anguniakkagut oqaluukkaangatta imatut. Ilaatigut kukkulaartarpugut soorlu oqariartuutigisagut, 1000-imik taasoorutsigu 2000-iusussaq. Ila tassa tamakku naqqissinnaasarpugut assigiinngitsut, nassuerutiginissaa ernumassutiginneq ajoratsigit kukkusimagaangatta. Kisianni aamma ilungersunartumik oqartoortarnerput ilaannikkut. Suu. Allaanerusumik paasineqartussamik. Kisianni torrallaavutit oqaasertalerakku 18-imi aallartikkattali. mittarfissuit suut akerlerinerupput saqqummiutissaleratta qunusugut nivinngarniarneqartarpugut peqataarusunngitsugut. Kisianni aningaasarsiorfissanut taama pilersitserusunngitsugut. Kisianni sineriammi pilliutaasussat qanoq inuiaqatigiinni akisutigissasut saqqummiuteqattaarpagut. Maannakkut illit kiseqattaakkatit Kangerlussuaq 148 millioner immaqa kisikkit. 160. 160 millioner, 158 millioner killipput. Taamatut 2 millioner niulaarsimavat. Kisianni aamma taava mittarfeqarfiit toqqaannaq annaasassat maannakkut piiaqattaarluni nukissiorfiit eqqaaveqarneq kommunimut tunniussorlugit mittarfeqarfiit akilersornikuusaat piiariarlugit. Million taamannaanna qaavatigut 35 millioner ukiut tamaasa akiliisartussanngorpugut maannakkut. Ukiunut 30-nut 700 millioner isertinniagaanni naatsorsuukkaanni. Ila 3 milliard tungaanut aallarami. Taava aserfallataaliinermut 50 millionit ukiut tamaasa aappaaguugumi ilanngunneqartalersut ukiuni 30-ni ilanngukkaanni milliard taamannanngortussat, 8 milliard taamani tungaanut aningaasartuuteqarnerussasugut taakkartortaqarput, maannakkut kisitsisinngorlugit saqqummiuteriasaarpaat, aaliguup asuliinnaq oqalunnikuusugut, uffa atuakkagut aallaavigalugu ila toqqammavilersortugut. Aamma kommissionip aalisarnermut sulinerani taamaaliorpugut maannakkut. Tassa taannarluinnaq aamma inersuarmi malugaara mittarfeqarfiit A/S-inngortinnissaannut oqallinnermi naggasiillunga tassani oqariartuuteqarama. Malunnarpoq Inatsisartuni ilaasortarpassuit qaatuaqisutulluunniit isikkoqarpasittut tassani. Imatut uanga saqqummiunniarsarigakku ila isumalioraatami oqallikkaangatta paasisissagatta tamatta pigisagut aallaavigisaratsigit. Ajornarpallaanngikkaluarpoq taannartaa. Kisianni qanoq paasinissaat assigiinngitsutigut tamatta paasisinnaasarpagut. Taava imatut saqqummiukkakku uanga oqaluttarfimmilluunniit takuara ilaasa aatsaat paasigaat. Kisianni naameernagu immaqa taanna taalaassavara. Oqarama mittarfissualiorniarlutik neriorsuipput. Ukiut 30 ingerlaneranni, ukiut 30 ingerlaneranni katillugit mittarfeqarfiit 1 milliardimik taperneqassasut akileraartartut aningaasaataannik. 1 milliard. Taava aatsaat Jensi taakkartunga massakkut syv komma, qassimittuummaa 7,7 sinnilaarlugu. Suu, tamassi missaani 8 milliard tikiliivipparput. Ja. Arfineq-pingasoriaatingajaa massakkut sinnerlugu akilerlugu. Neriorsuutaallu ukiunut 30 1 milliardeerutta Kalaallit Airportsi 700 millioninik iluanaassapput. Taava sanilliutilaarsiuk 1 milliardinit 8 milliardinut akileraartartut akiligassaannut tuneriarlugit 700 millioner suua. Demokraatit taamani oqaramik imminut akilersinnaassuseqartoq. Una eqqartunngilara kisitsit attanernissaq kisiat. Naqissuserneqaqqippoq ukioq manna ukioq aallartilaaginnartoq. Aamma 21 misissuititsimmata, 900 millioninik attartueqqinniarlutik ajoraluartumik uanga taanna Inatsisartuni naalakkersuisuni qaqinneqarsimassagaluarpat soorunami sakkortuumik isornartorsiorsimassagaluarpara. Taamaammat ajuusaarutigilaarpara uanga avaqqullunga, naalakkersuisut pingasut kisimik aningaasanut ataatsimiititaliamut akuersissummik piumammata paasisissutillassallu malunnartumik paasineqarsimanatik. Tassani aamma ersarippoq ukiut 30-nut 1 milliard taamaallaat mittarfeqarfinnut atorniaraat. Taava qanoq isumaqarpa? Tassa isumaqarpoq akileraartartut akiligassaannik atuisut. Atuisut kisimiunngitsoq akileraartartut sineriak tamaat akilersuisussanngorput massakkut Nuuk Ilulissallu mittarfilerniarlugit. Suu. Qaqortoq suli ilanngutinngilara tassunga. Una aallaavigalugu aamma nalugamikku Kujataani 24-aasussaagaluartumik massakkut 25-mi qulimigooqarunnaartussaammat. Suli taanna ilanngutinngilarput. Ukiumut 38 millionit sipaartussaagamikkit Qaqortoq mittarfittaassasartaa imminut akilersinnaassuseqarniarpat. Ila kisitsisit ukua oqaluuserisagut annertoorujorujussuugamik ilaasa immaqa paasiuminaatsilaarpaat kisianni arfineq-pingasoriaammik akitsornikoq. Kujataa ilanngutissagaanni massakkut, Siumukkut ilaasa aamma neriorsuutigisaat tigussat ilanngutissagaanni quleriaammik akitsoreertoq suli qisuariartoqanngilaq. Uagut kisitta. Neriorsuutigilaarparput ila kisitsisinngorlugit taakku sammilaassagipput, pineqarsinnaanngorlugit, takuneqarsinnaanngorlugit suminngaanniit aagipput, taava paasiuminarnerulissagamik oqaasiinnakkut kisitsiserpassuugamik, kisianni akilersinnaanngissusaa ersarissarnera taanna saqqummernerullugit, ersarissanerussagipput peqqartuisarnitsinni aamma saqqummiukkumaaripput neriorsuutigissavarput. Suu. Una akipallalaarlara ernera, qulaani aamma alla aperigami aningaasanut inatsimmi taama una tassunga atalaarpoq. Ernera Christensen aperivoq, taavami sooq aningaasaqarnermut inatsimmut akuerseqataavisi? Tassa siullertut immaqa taalaassavara uagut imarisaanik susinnaannginnatta. Naalakkersuisooqataalluta aamma taamaasiorsinnaanikuunngilagut Inuit Ataqatigiit taanna aningaasanut inatsit suliarigamikku. Tassa imaappoq uagut eqqaamassavarsi immaqa Jens Napaattooq sualummik taamani ersarinnikuuvoq innuttaasut atuinermikkut eqqugaassannginnerani qulakkerinninniaqattaaginnavinnikuusoq eqquinerlunnissaa minnerpaaffianiitinniarlugu kisianni nalunaartumik uagut aningaasanut inatsimik suliaqartuunngilagut. Aamma ukioq manna. Suu. Suu peqataavugut, aamma peqataassanersugut peqataassannginnersugut nalilersornikuugaluarparput. Suu. Kisianni aningaasanut inatsit kialluunniit ilaasa atuartaramikkit. Atuarunik takusinnaassavaat ingerlaqqinneq aappaa, ingerlaqqinneq aappaa, ingerlaqqinneq aappaa, alloriarnerup aappaa. Tassa naalakkersuisooqataanitsinni siunnerfiup qujanartumik arlaqartut ingerlaqqipput. Tassani qaleralinniarneq akitsuup peerneqarnera inatsisimigut toqqammavissinneqarluni aamma inissippoq. Sineriammut sanaartornerunissaq, kiisami ukiorpassuarni 18-iminngaanniit nilliaatigisinnarlugu timitalersorlugu naalakkersuisooqataanitsinni sumiiffinni tallimaannarni illoqarfinni mikinerusunik aallartittussanngortut inuusuttunik inissialiorneq aappassaa ingerlaqqinnera nunaqarfiit Nuussuaq, Kangaamiut, allaat Qeqertarsuaq, muminneqartuaannartoq, Nanortalik, sumiiffiit qiviarneqartarsimanngitsut soorlu Paamiukkut allarpassuillu sumiginnagaasimasut Tunumi nunaqarfippassuit sineriammi nunaqarfippassuit sumiginnagaajuaannartut sanaartorfigilernissaat suleqataarujussuartut angoriarlugu taaseqataanata inississagutta, eqqumiitsorujussuussagami taavalu aamma KNAPK-mi taakku sulisut pikkorissorujussuit marluk sineriammi siunnersuisartut soqarsitaanani taakaniiginnarnissaat isumaqatiginninniutigisarput. Isumaqatigiissummi ilaariarlutik aningaasaliiffigineqariarlutik maannakkut paasilerparput naalakkersuisunnguaq taakku sulisut suliunnaartilerpaat. Uffali isumaqatigiissummi tassani aamma ilaagaluartut. Taanna aamma tupinnartorujussuuvoq malersoqqillaariaqartut ilagigunarpaat. Avataaniinnissaanut inississinnaanerat KNAPK kisianni sulisut ingerlaqqinnissaat taanna qulakkeerneqarnissaat tassa suli ilagigaluarpaat sineriammi iluaqutigisorujussuusarmassuk. Taavalu imarisaa amerlasuutigut nammineq aamma akerlilersortarnikuuarput soorlu assersuut taavarput mittarfeqarfiit qanoq akisutiginissaa. Ila uagut tassani akerliunikuugaluarluta ajunnginnerpaamik kalaallit eqqugaannginnissaat peqataaffiginissaanut aamma maannakkut siunnersuuterparujussuarnik qaqilerisarpugut. Soorlu Qaqortoq 1199-iinnanngornissaa uagut 1199 tamaviaarutigaarput sineriammi sananeqassasoq tamarmik. Suu. Sineriak tamaat, Ilulissat, Nuuk, Qaqortoq. Taava nunatta iluani akikinnerusumik timmisartut naleqqunnerusut atorneqarlutik nunap inui angalasinnaanngorniassammata taava avammut isaavittullu Kangerlussuaq atorlugu silagittarnera unerisimasarnera torrattorujussuarmik inissisimaffiummat avatangiisaalu pinngortitarujussuaq uumasorpassuali inerisagassat takornariarnermik periarfissaqarpassuaqarnera Sisimiut tungaanut periarfissanik tamaat ulikkaartut taserpassuit allallu ila isiginikuureeratsigit siunissamut uagut nammineq kisimi isiginata ernutaqqiutaasa aningaasarsiorujussuartut naalagaaffinngorsimallutik iluaqutissaat takusinnaagatsigu Nuuk ulikkaarluni akimut immikkut umiarsualertut aatsaat inisseqqaarfissaa takusinnaareeratsigu, kialluunniit atuartartut uagutsinnut politikkerinut tunniussortarsimasaat toqqammavilersuutigalugu inissiffigisagut aallaavigalugu inissinnikuugatta. Taamaammat aningaasanut inatsisissaq uagut sunneeqataaffigisorujussuusimagatsigu uagut oqartarpunga maannakkut Siumukkut eqqumeeqqinnaammat maannakkut saqqummeqattaarput immaqaana isumaqatiginninniarnermut sunniuteqanngitsoorsimagamik. Taamaammat kisianni siunnerfeqarneq iluatigalutigu inississimavugut uggorisagut utoqqarnut salloqittaanerit arlaqarput soorunami aamma ilaatikkusussimasagaluarugut taamaammat aamma Pele Brobergip Inatsisartunut siunnersuutigigaluarpaa qulakkeerniarlugu. Aningaasanut inatsisissamik iluatsissanngikkaluarpat Inatsisartut aqqutigalugit Inatsisartut amerlanerussuteqartut, pinngitsaalisamik katersisarneq taava aamma utoqqalinersiakkut aaqqiinissaq, Tamaasa tamaviaarutigaarput itigarujussuarput qineqqusaarnermi salloqittaataatut inisseqqipput misissueqqaarlutinngooq aappaagugooq aalajangerumaarput tupinnartorujussuupput suli ingerlareersut aalajangeriaannaat boligsikring naleqqussariaannaat kinguartiterlugit inissiffigivaat. Nuannipi aamma aallartittoq. Aamma. Nissiaqqat. Nissiaqqat, suu. Malik Erninnguaq Kruse aperivoq soorunami mittarfiit taama pingaartigisut. Immaqa taanna akilluannginnerani una ilanngutipallalaarlara aningaasanut inatsimmut nalilersukkatta ilarivaat. Immaqa aamma uanga unneqqarillunga oqarusuppunga. 2022 atuuttussaq uanga isumaqataaffiginikuunngikkaluarpara. Kisianni tassa taamaattuaannarpugut, naaperiaasarpugut immitsinnut aamma partiitta iluani, una anguniarlugu tamaat allannguinissaq innuttaasunut pitsaanerusumik aaqqissuusseqqinnissaq uagut pilersissinnaanngikkutsigu allat pinngitsaalisinnaannginnatsigit taamatut kissaateqarnissaannik. Ilaasa soorunami uanga ataqqisariaqarpara ilaasa qineqqusaarutitut taamaallaat atorusuttaramikku. Ila nuannernerugami qineqqusaassalluni, una uanga aaqqikkiartorusuppara, tulliani qinissavarma taava aaqqissavara ukiut 43 iluatsinnikuunngisara tulliani iluatsissavara. Ila malugereerpara ilaasa taamatut atortaraat. Kisianni una mittarfiit assersuutitut immaqa taanna inissilaarusuppaga naammagitaalliuinnartutut ilaasa nalilerniartarnikuugamitsigu. Taanna nalunngilara qaangiukkiartortorujuusoq. Kisianni attenimiilli ersarissumik uagut takutipparput. Aamma timmisartortartut immaqa taapallalaassavat nalorninannginnami suna kukkussutigilernerat politikerit ilaatigut takussallugu timmisartornerup tungaatigut. Ilaatigut aamma takoqqusaarnersuit taanna tassani inissiffigisoortaramikku. Kisianni tassani takusinnaasimasarput tassaavoq aamma akia pivarput Ilulissat, Nuuk, Qaqortorlu 1199-inik mittarfileraluarutsigit innuttaasut akiligassaat 800 millioner katillugit. Akia pivarput taamani. Nuuk Ilulissallu ukiup ataatsip iluani naammassisinnaasut avataaniit tikisitsinata nunaqavissut atorlugit mittarfiup allisarnissaa. Qaqortoq soorunami annertunerulaarpoq taanna nalunngilarput. Kisianni periarfissat tassa taakku saqqummiunnikuugaluarpugut ornitsikkusullugit. Kisianni aamma kissaqarluta tassa Sisimiut ilaa ilanngussinnaagalupparpallaat. Tassa taanna. Taava takutipparput taassuma saniatigut 500 millioner tikillugit atorlugit mittarfiit sinneri 1199-imut aamma tallisassallugit. Tassa katillugit 1,3 milliardimut. Taavalu utoqqatserpunga puigortorpara aamma Ittoqqortoormiut Tasiilarlu tassani ilannguppagut akimut. Suu. Tasiilaq 1199-ertussanngorlugu. Tassa tamaviat akissaqartitatsinnik. Ila sanilliutilaassavara massakkut Kalaallit Airportsimut 2,1 milliardinik Landskassi akiliinikuuvoq. Mittarfiit marluk massakkut pingajua sananiarsarivaa aamma Qaqortoq. Kisianni 2,1 milliarderluta sananiarsarivugut. Taamaammat pingaaruteqalaartorujuugami qanoq eqquinerlutsiginissaannut taassallugu aamma paasitissiissutigissallugu. Taava ilaasa oqaatigisarpaat. Nuannarinagu avataaniit tikeriarlutik pisuussutigut tamarmik mannissorlugit aallaqqittarnerat. Massakkut mittarfissuit aamma taamatut inissiffigineqarput neriorsuutigivaat taamani mittarfissuit angerussigit. Sermersuumi borgmesteriusimasoq Grønlands Erhvervimi sulisartut peqatigiiffianni tamarmik eqqaamagut qanoq neriorsuinerat. Mittarfissuit aalajangerussigit sanaartulissaagut suna tamaviat aaqqissooq nammineerluni. Aningaasartuuteqaqqissanngillat Naalakkersuisut, Inatsisartut, Landskassi, tassa uagut sinnera tamaviat isumagilissavarput, suna tamaviat ajussanngilaq. Tullialu takusarput avataaniit tikeriarlutik nunaqavissut unammillerlugit, immaqa unammillersinnaanngitsulluunniit piipallattarlugit inisseqattaarnerit takkuteqattaaginnavipput. Sulilu kinaassuserput eqqartoqqunagu partiit ilarpassuisa. Kisiannilu uterfigiuarlugu una ajornartorsiut kinaassuseqanngikkutta inuiaqatigiittut tassa uagut kalaaliunngikkutta inatsisitigut taava oqarsinnaannginnatta kalaallit salliutinneqassapput. Tassa taanna tamarmik ataqatigiikkamik ineqarnermut aamma tassa taanna eqqartoqattaagarput ilaa ineqarnermut politikkitsinni. Taavalu akileraartarnikkut 35 procentiinnarlutik inissisimallutik suliartukaasut. Taava nunaqavissut sulerusukkaluartut atugaat ajugaammata kingulliunneqartartut inissisimallutik. Qaartiterisut allallu tikillutillu ingerlaannaq inatsisit naapertorlugit qaartiterisut allagartartaarsimasut qaangiinnarlugit allat allagartartaartarlutik. Tupinnalaartorujussuaq ataatsimik ingerlaannaq kisianni aamma 11.99-iusuuppata avataaninngaanniit tikisitsinata nunatta namminersortup nammineq aningaasat nunatsinni kaaviiaartillugu suliarisinnaagaluarpaat ilinniartuuteqarlutik nammineq tamaat nunatsinni ingerlanneqarsinnaagaluarput tulleriiaarlugit. Suu. Tamarmik mittarfiit uggornartorujussuuvoq taama inissinnera kisianni ila oqaatigereerikkatut qiaatiginngilarput ajornerpaamik inissinnginnissaa peqataaffiginiarsarivarput maannakkut ulorianartorujussuarmik inisseqqaagamik kukkuallakkutta arlaannik ajalusuuallappata nunatta innuttaasui eqqugaarujorujussuassapput isorliunerusut maannakkut sanaartorfigineqaqqilerput kisianni ajutoortoqarpoq eqqugaariaannaapput taamaammat pitsaasumik ila inissittoqarnissaa peqataaniarsarisarpugut maannakkut. Taava immaqa illarnaartumik naggasilaarlara 18-imi oqariartuutigaarput. Nunarsuarmi arlaannik pisoqassappat uarussinnaanngisatsinnik. Suu. Qanoq pisoqassava? Ajornartorsiutaat taamaattoqarnavianngilaq. Suu. Corona takkuppoq. Coronaannaruna qaangiutissaq sorsuseriasaarput. Ila takoreernikuuagut oqaluttuarisaanermi aamma uanga atualaartaratta Jensilu ila soorunami taanna nuannilaarami Nuannilaarami, nuannilaarami ilumoorqikkatta. Suu, tassa taanna naalliunnalaarami. Tassa suu. Oqaluttuarisaaneq utikujuttarami ilaatigut. Unaana nuannersumi Michael Brønlund allataa takusooriga, illit atuarniaruk. Ilikkariartornissi malunnaq Enoksen meerannguit. Danmarkiminngaanniit taanna ajornaqaaq ilarput kammapput. Suu. Aamma nuannersumik oqariataartarami. Suu. Una immaqa ersarissumik uanga kilaarusuppara suna tamaavia eqqartunngikkaluarlugu. Mathias Nuno Nikolajsen aperigami: Naleqqamik qinersiguma suna pissarsiarissavara? Soorunami partiitut pingaaruteqarpoq aamma tatiginassuseqarnissaq. Tassa imaappoq anguniakkatit ersarissumik aamma taasinnaassallugit pingaaruteqarpoq. Taamaammat qularuutigineqassanngitsoq Naleqqamik qinersinissamut tulliani angusassaq tassaassagami kalaallinik salliutitsilluni nunarsuarmioqataanissatsinnik innuttaasut pitsaanerpaamik angusaqarfiginissaannik inissinniarsarinissaq. Tamatigut inissisimaffigisaratsigu. Mittarfissuuppata, illersornissaappat, taavalu ulluinnarni tigussaanerusut akit, akitsuutit, akileraarutit, ineqarneq, tassa tamaviat taanna politikkeqarfigatsigut kalaallit pingaarnertut inissinnissaat ujartorlugu, tassami ukiut qassit danskiulluta inissisimavoq massakkut. Tassa taanna ilaasa aamma puigortagaat. Ila danskiunerput naammaginnannginnatsigu Naleqqami. Kinaassuseqarusukkatta, aamma kalaaliorusukkatta. Ilaasa kalaalisorqartua ajorisarpaat, inuiorusupput. Uanga taannartaa ajortussaartinngilara allanngorniarutsigu suunerluta taanna tikikkumaarparput aamma. Tassami politikkikkut anguniakkat taakku Naleqqami anguniakkat anguniartarpagut. Kisianni aamma qinikkatut akisussaaffippassuatta ilagisaannik suliassat takkussuuttut aamma suliassaraagut. Suu. Taamaammat suliassanik Naleqqami qinersinermi maannakkut inissisimanerput qiviaraanni malinnaasut kialluunniit qanigisatta tupaallaatigisarpaat unnussuarmut weekendeerulluta atuarnerput, immersornerput, immitsinnut nalilersueqatigiinnarput qanoq aaqqiissanersugut. Ilaqutannguagut pilliutigisaqaagut. Taraajussiineq oqaatigissavara partiininngaanniit uanga maluginiartarpara allaninngaanniit pulaniarnerusartugut atuagassarpassuarnut. Nalilersuinissatsinnut atuagassarpassuusaramik. Taamaammat nalilersuilluarluta atuarsimalluta inissittarnerput taanna pitsaasumik kiffartuussinissannik anguniagaqarluta inissittarnerput. Taavalu avataaninngaanniit ulapaaraluaqalutta, avatangiisigut puigortornartaramik inersuat taakani iluani ulapputileraangatta avatangiiseq mattullugu, nammineq suliassarpassuarnik tassunga pulasuuginnarnani avatangiisit tutsaqartartut naalaartarneri, susoqarnera, nunat inuit aallaaviuniarsarineri, Qaanaamiikkaluarpat, Upernavimmiikkaluarpat, Uummannamiikkaluarpat, Qeqertarsuarmi, nunatta sineriaani nunaqarfiit ilanngullugit malinnaaniarsarineq, tamatigut kiffartuussiniarsarineq, nunarput tamaat ataatsimut periarfissaqaqisut ineriartortinnissaa anguniarneqarnera pissarsiarissavat. Taanna tassa uanga pingaartittorujussuuarput. Aamma sanngiiffiginikuuarput arnartaqannginnerput angutaannarsuusimanerput. Suu. Taamaammat aamma siunissami maannakkut sulinitsinni Immanuel napparsimalluni sulinngiffeqarneralu tialu Paneeraq Olsen naalakkersuisuutitarisimasarput. Sinniisutut peqataalersoq, nukittuffiit imminortarnermut tunngasut, ilaqutariinnermut tunngasut, inunnik isumaginninnermut tunngasut, sanngiiffiginerusutut inissisimaffigisinnaasartakkagut aamma inissiffigineqarput, taamaammat siammasissumik sisamaannannguakkuluugaluarluta inissisimalluta tamaviaarutigaagut, kisianni arfineq-marlunngorluta, arfineq-pingasunngorluta inississinnaasuugutta, qularuutigineqassanngilaq politikkikkut sunniuteqarsinnaanngornerullu inissittuugutta, makku sivisuallaamik aaqqinniarneqartartut sukkanerujussuarmik aaqqinneqartalissagaluarput. Taamaammat tapersersuisut amerliartorusaarnerat tutsaqartartut qiimmaallannartorujussuupput uagutsinnut tamaviaartuartunut aamma angusaqarusuttunut. Taamaammat neriuppunga amerliartuinnarlutik tapersiisarnermi inissiisoqarpat aamma qimoqataalersoq amerlippata, uagut peqataaqqissagut imaassinnaagamik aamma uagut qinigaanngitsoortugut taanna ilaa inuit namminneq aalajangertarami kina kiffartuussisorerusunnerlugu qinikkatut. Ilaaqqissagut qularuutigineqassanngilaq taakku nutaartassagut aamma mimmersorluarlugit atuartarnissaannik inissiffigiumaarput kaammattorlugillu. Tassa taanna pissarsiarineqassaaq sulerusunneq oqaasinnaanngitsumik. Taava aamma malunnarpoq ila soorlu Mette Hammeken aamma Ittoqqortoormiuni aamma sinniisuulluni maaniimmat iluaqutaangaatsiarpoq. Aammalu kiista naalakkersuisutut peqataanerani malunnartumik aamma amerlatsikkiartornerat, aamma Juno Berthelsen massakkut sassartoq aamma, taakku tamarmik siulersuisuunerniipput aamma. Tassa amerlatsikkiartornerput taanna malunnartorujuusoq, qularutissaanngilaq aamma sunniuteqarluassammat. Qilanaarisorujuara aamma taakku sassaqqilerpata. Qularutigininnakku aamma nikeriangaatsiartitsisinnaasugut soorlu Jensi oqarnerasut amerlatsigiallassagaluaruttaluunniit. Uani Nikkula apeqqutigisaa ilinnuunerugunarmat atuffatilaassuakkit aperalutit, aperilaa illu sulliviit kalersuutsiami sornerumilu piviusunngulerpat? Tassa taakku kommunimut, kommunalbestyrelsimi tamaviaarutit ilagivaat, tassa Sornerumi ukioq manna pilersaarusiornera ingerlanneqariarluni aappaagumut sanaartorneqarnissaa aningaasaliiffigineqarpoq. Taavalu ukioq manna aningaasaliinissamut pilersaarusiornissamut Kangersuatsiamut aningaasat sanaartugassat killeqaraluartut qujanartumik borgmesteriutitaqartut atapaaseqatigiilluta inissilluta aamma Kangersuatsiaq ukioq manna pilersaarusiorneqarnissaa aningaasaliiffigineqarpoq. Taamaammat oqaluttuarisaanakkut nunaqarfiit ilanngussorneqarput aamma ilinniartitsisut, lussaat, meeqqeriviit, atuarfiit, ingerlanneqartut saniatigut taamaalilluni aamma tassunga siunnerfeqartoqarnera nuannersorujussuuvoq. Taava aamma Inatsisartuninngaanniit Nuussuarmi inuusuttunut inissialiornissaq aamma pilersaarutinik aamma pilersaarusiorluni inissinneqarnissaa aamma ukiup aappaaguani inissinneqarpoq. Taamaammat alloriarfiupput, aap, apeqqutit taama akisinnaavara tassa siunnerfigineqarput. Aningaasaliiffigineqarlutik 23-mi. Una ataaseq ilinni aamma ilassivoq. Hej. Maqaasinartoq taanna tikinnissaa. Angutinnguaq Kjærulff aatsaannguaq allanut nalunngilara apeqquteqartoqartoq. Tassa tamalaaqattaarnitsinni tigooqqaallattaalaarama apeqqutinik. Suut ilissi kalaallinut erseralluinnartumik suliniutigaasigit? Massakkut ulluinnarni atukkagut akitsoraluttuinnaramik. Uani siulliupallaalaarpunga. Oo, oqaaseqarpiarneq ajorama illit oqaaseqalaarniarit. Suminngaanniit aallartissanerpoq. Sisamat assigiinngitsut taarusuppakka. Taava pulaffigipallalaassavakka. Ineqarneq, akileraartarneq. Aamma immaqa akitsuutit taakku ilanngussinnaavakkit tassunga, ulluinnarsiutinik tunngammata. Taavalu pisinnaatitaaffiit. Tamarmik ataqatigiillutik inissisimapput. Aallaaveqarput kinaassutsitsinnik. Inatsisaareersut aallaavigalugit ILO 169 inatsit taanna qasseerlunga taanikuunerpara. Kisianni aamma namminersornermi inatsit. Aamma nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissutit. Isumaqatigiissutaasut tamakkorpassuit inatsisaasullu aallaavigalugit uagut kalaallit, danskiunngitsut nunatsinni najugallit, savalimmiormiunngitsut kisianni uagut kalaallit pisinnaatitaaffeqaraluarpugut kinaassuseqarnissatsinnut taakku akuuffiginngisaannik. Eqqaamallugu ullumikkut tamaavitta danskiugatta. Inatsisitigut tamaavitta danskiuvugut. Najunngilara ilaasa nuannarit najoraat taamatut toqqaannavimmi oqaraangama. Kisianni maani danskeq najugaqartoq, savalimmiormiorlu maani najugaqartoq, kalaalerlu nunaqavissup inuuninni tamaat angajoqqaanut siuaalinut tamarmik maani najugaqarnigut tamarmik danskisut nalunaarsugaagamik. Taamaammat assigiinngisitsisinnaannginnatta, kinaassuseqannginnatta. Imaanngitsoq inuit pisinnaatitaaffiit unioqqutissagut taamaasigutta taamaanngivippoq. Kisianni immikkoortitsisinnaannginnerput aamma isumaqarami aamma pisinnaatitaaffigut atuutsissinnaannginnatsigit. Taamaammat ujartornikuusarput ineqarnermut tunngasoq nalilersuinissaq kikkunuku inissaanut pilersorniarigut. Ila qassit sungiusimavaat, Danmarkimiit sumi tamaanngaanniit tikeqartut inissaanut tunineqartartut. Kalaallit nunaqavissut taamaasiorneqarsinnaanatik. Ineqarneq pisortat inaanniit kikkunnuusussaava. Ila uagut ujartuugut Naleqqamiit siunnersuuteqarpugut erserilluinnartumik assersuutigalugu blokkersuit ukua ilai SIK-mut tunniullugit akeqanngitsumik taakku pigilertillugit taakku sulisartuminnut ilaasortaminnut attartortissinnaallugit nammineq isumagalugit. Akileraartarnikkut siunnersuuteqaraluarpugut siornaalli suli atorneqarumanngitsoq naluara sooq, assersuut 29 procentimut apparnissaa taavalu pisoorsuit ilanngaatigisartagaat piiarlugit. Tamatta inummut ilanngaaterput peerlugu erniaanut ilanngaatigut peerlugit, ila tassami ullumikkut imaakkami akissarsiakinnerit, akilersugarivaat pissaqarnerit, erniaatigut ilanngaateqartarlutik, ulluinnarsiuteqartarnerat. Pisinnaatitaaffiit tunngaveqarput soorlu aatsitassarsiornermut, aalisarnermut, nunatsinni inuuniarnermut inuutissarsiornermut nalinginnaasumik. Tassani kinaassuseqarutta pisinnaatitaaffigatsigu immitsinnut salliutissalluta. Soorlu Qeqertarsuarmi nalunngilara, peqartoq atii taakkartunngikkaluarlugu, suliffiutilik kisianni ilaatigut ajornartorsiutigisartagaa unammilliineq qallunaanik ooriutilissuarnik, suliartortunik, imatut paasisaqartillugu taakku suliffeqarfiutaat aningaasanik aningaasamuunngimmata, unammilliisinnaallutik akikinnerusunik tamatigut inissittarnerat nunaqavissunik sulisoqannginnamik kisianni tikisitsisaramik takornariaqarnerup nalaaniinnaq. Aallarteqqittarlugit, sulisutik takornarialerineq aasakkut qaangiukkaangat. Taamaammat pisinnaatitaaffigut qiviaraanni ilaasa ajorisarpaat DNA eqqartorneqaleraangat. Uagut tupinnaannartumik aallartitarinngikkaluarparput taanna oqallinneq. Inuit Ataqatigiinneerput taanna oqallinneq. Taava nuannersua. Aviisimi takuleriallariga, inuit pisinnaatitaaffiini aamma, taavalu naligiissitaanermi siulittaasuusoq, nuannarisimanngikkaa qinngasaarneqartarsimalluni peroriartoruami danskit atuarfianni ingerlasimalluni ima qanoq unerpoq, uanga aamma aqqusaarnikuuara taannarluinnaq. Ila qallunaatut oqaaseqartuugaanni immaqa kalaallisut oqarlukkaanni qinngasaarneqarneq. Taanna ilisarnartorujuuvoq taanna oqaluttuarisaa. Kisianni una blood quantum tassa aak aallaavigalugu kinaassusersiuineq ajortutut nipeqartillugu nuannarinagu, oqariartuutigigaa. Kisiannilu saqqummiussinnatik qanoq taava kinaassutsimik kikkut siuarinerlugit aallaaviusussaq inississinnaanerlugu saqqummiussinnatik. Tassa taanna tupinnalaartuuvoq ila suliarisartakkatsinni killiffigineqartartoq. Aali ILO 169 tassa inatsisaareersut aallaavigalugit taamatut sulisussaalluta. Puigugaqarpunga Jensi. Tassami immaqa apeqqutaa nuiseqqilaariarukku. Naamma. Aana. Apeqqutaa ersarittorujussuugami ilaa suut ilissi kalaallinut ersarilluinnartumik suliniutigaasigit. Tassami kina kalaaliua? Suu. Ila tamatta kalaaliulluta illersugaanngilagut. Kalaaleq nammineq illersugaalernissaa toqqammavippassuit biilip taakkartoriaraanni taakkartortakkagut. Pisinnaatitaaffinngornissaq tassa taanna anguniakkatta pingaarnerpaartarivaa naalagaaffinngornissarpullu. Taava kalaallit nammineq aallaavigalugit kalaallit sulisoralugit inissinnissarput. Pingaartorujussuaq ilinniartitaaneq nunarsuarmioqataanissarput. Nammineq avammut toqqaannaq Danmarkeerannguaq aqqusaagaqarnerit niuersinnaanngornissarput. Niuernerput maannakkut annertoorujussuugaluartoq qallunaat naak aqqusaagaqarlugu aatsaat nunanut allanut ingerlaqqittarnerput, Islandi saammarsaatiginikuugaluarpaat Eimskip aqqutigalugu nunarsuarmut avammut niuernerput aallartissasoq. Taamaalinngiluaasarpoq. Containeri qallip monopoleqarluta aporfeerannguaq kitsorsaataasut allarpassuillu niuernermut EU-mut ilaasortaanngikkaluartut piumasaqaatit qallunaat EU aqqusaagaqarlugu Amerikami aalisakkanik tuniniaassagutut qallunaatut allartorneqarput. Kalaallit Nunaanninngaanneersut aali, kalaallit tunisaat. Taamaammat nammineq toqqaannarnerusumik, iluanaarutaanerusumik niuernissarput. Kalaallit aallaaviunerunissaat, sulisartut illersorneqarnissaat. Meeqqat arsaarinnissutaasartut kulturikkut aallaaveqartumik ilaa inissittartut takuagut, nunatsinni aamma taamaappoq. Taamaammat nammineq aallaaviginissarput. Aamma Qallunaat Nunaanni kinaassuseqarnitsinni inissisimanerata ataqqineqarnissaa. Paaseqatigiinneq annertusiartorpoq aallaqqaammut naammagittaalliuinnartutut isigineqartariaqarluta maannakkut siunnersuutigisarsimasarpassuagut pilernguttarlugit inissittalermata isiginnaartuuinnarluta taanna nuannaarluta inissittarpugut. Arraa, isumaliortaraluarpugut tamanna angussanngikkipput. Taamaammat uagut pimoorupparput kalaallinut tapersiinerput oqaasiinnaanngitsumik. Aamma kalaallit oqaasii pisortat ingerlatsiffiini atulertariaqarpagut, siulersuisoqarnikkut inissittariaqarpugut. Uanga akuerinngisaannarpara siulersuisoqarnikkut nunat allamiut allamut niuillaqqissunnguaq inissisimassapput. Taava sooq territoriaqartarpugut, taava sooq atorfinittaqartarpugut, økonomi siaffeqartarpugut. Ila tamakkunuku tassa kalaallinut siulersuinikkut ilinniagaqartunut pikkorinnerusumik inissiisariaqalersugut atorlugillu atorfinittat, taakku siulersuisuutitat nunatsinni ilisimasaqartut aalajangertarnissaannut. Taava sulisorpassuit SIK-mut oorisiaqartut ukiut 40 sulisinnartut qallunaarpassuit ilinniartittarlugit nammineq oorisiatit qaffanngisaannartut, kursusertuaannartut, oorisiaat qaffanngisaannartut, pikkorisseriartornerat ilutigalugit inissikkiartornerat atornerunera aamma aqqutissiuuttariaqalerparput. Ukiut 40-nngorpagut eqqartorneqaannarlutik salloqittarineqaannarlutik atorumaarpassi, atornerujumaarpassi. Maannakkut uummatiga annertarput Nuummi kalaalerpassuit pikkorissorpassuit ilai arlaanni partiiqarsimanertik peqqutigiinnarlugit atorneqarusunngitsut arlaat inissisimasorpassuupput. Taamaammat inuiaat kalaallit uanga pimoorukkigut taanna miseqatigineqassanngilaq, allaat allamiuluartutut inissinneqartarpugut aallaqqaammut paatsoorniarsarisuninngaanniit taamaanngilluinnarpoq. Kalaallinut namminneq nunaminni toqqammaveqartut ingerlasariaqalernerat pigipput allamiuluartuunngilagut. Ila qanorlimi aamma Inatsisartuni oqallittarfimmi kalaallisuinnaq aamma oqalunnissamik piumasaqartoqaraluarpa, qanoq aatsaat ilumut aalassattoqassagaluarpa, qivialaarullu Folketingimut Hans Enoksen sassarmat, maalaarutaat siulleq, kisiannimi qallunaatut oqalussinnaanngilaq. Taava ilaasa aaqqinernianngilarput qallunaatut oqalussinnaanngimmat. Savalimmiormiut qallunaatut aamma oqalunneq ajorput oqaluttarfimminniit. Qanorli ilaa aamma Inatsisartuni aamma oqaluttarfipput kalaallisut ingerlanneqaraluarpoq. Aatsaat iluamik allamiuluartutut immaqa oqaasigineqartassagaluarpoq. Taava inissittoqassagaluarpoq. Uffa nutserisoqartugut tappikani malinnaarusuttunut. Tassami Islandimiut qiviarutsigit taakku namminneq ingerlatsisussanngorlutik inissikkamik apparujussuartussaallutik takorloorsimagaluarpaat. Suu. Arsaqarnikkut, allaffissornikkut, niuernikkut isumaliorsimapput ila qallunaat taama pikkoritsigisut annaagatsigit taava nammineertussanngoratta, ingerlatsinerput apparujussuassaaq. Akerlianik tupinnaraluartumik qaffakkiartuinnaq, qaffakkiartuinnaq. Ilaatigut aningaasarsiornikkut ajalusoorlaartaraluarlutik, nikueqqittuaannarlutik. Tassa inuuneq. Tupinnartorujussuarmik inissisimapput. Uanga upperaara Kalaallit Nunarput taamaalisinnaagakkit. Qallunaaluarnata, kalaallit pisinnaasut naammattut pigalugit atorneranni alloriarsinnaasugut upperaara. Aamma nunatsinni naleqqussaattut aaqqiisinnaavugut. Aamma maannakkut kiisa eqqartortalerpaa qinersisinnaanissat maani tikittut ukiut marluk maaniissimagunut qinersisussat. Taakkua toqqaannaq Upernavimmi ajornartorsiutiginngilagut. Qallunaat ataasiakkaannguit maaniittut tikilluaqqutoortarpugut, aamma nunaqarfinni Sorluinerusuni tamakku ilinniartitsisut ataasiakkaannguit qallunaat suliartorsimasut qujaruttaqaagut. Taakku ajornartorsiutiginngilagut illoqarfissuarni kisianni ingerlatseqarfiusumi uatsinnut kiffartuussisunut nunap inuinut. Taakku suleriaasaat taqqamani kalaalinngorsarneqarsinnaanngitsut kalaalioreeratta kalaalinngorsarusunneqarluni ukiut qassinngorpat eqqartorneqarluni alloriartoqassananilu. Suu. Maannakkut naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissuteqaqqipput kalaallit oqaasii pingaarnerussasut oqaasiinnaraasi kusassagaq. Suu. Neriuunermi tunniussisoq timitaqanngitsoq uggornaq. Uagut amerlanerussuteqarluta inississagaluarutta amerlanerussuteqartuarluta oqartussaannguagut tassa tamakkuupput aaqqissugassagut. Aamma oqallittoqassaqaaq, aamma qulaaninngaanniit aamma aalajangersaanavianngilagut, tusarniaqqaarluta oqalliseqqaarluta kalaalinngorsaaneq ingerlatissavarput. Aamma innuttaasut naalagaaffinngulerpata qulaaninngaanniit innuttaasut naalagaaffinngortinnavianngilarput, taaseqqaarluta aatsaat tamakku ingerlanneqartussaapput. Taamaammat puupassaarisartut uatsinnut ila toqqaannaq ilaanni illuatungilersornagit immersorusaaginnartarpugut, aamma ilisimasaqariartarput kalaallit nuannerpoq tamanna. Ima aamma pingaartorujussuuvoq uani, assersuutitut taapallalaassavara. Asuliinnaq aamma oqaasiinnanngornagu, ersarissalaarniarlugu suna suliniutigisarneripput. Tassa ersarissumik akerlilerparput naalakkersuisut. Stockholm Konventionimik, ila Stockholmimi isumaqatigiissummut ilaarusulernertik ilanngummagut. Tassani ersarittorujuugami Avannaata Kommunia pinngitsaaliniarsariniarlugu isaani A/S-imut suliniutaat. Allaqqagami tunngavilersuutaanni ukiumut taamannaaneq millioninik akeqassaaq ilanngunneq tassunga atorneqassanngilaq, nakkutigineqassanngilaq avataaniit ataasinnguamilluunniit. Tassa peqataaneq akilik pisussaaffilersuisoq akimik annerusumik pilersitsisussaq atuisunut sunniutissaalu piginatigit nakkutilliisoqassananilu kinguneqartitsisoqarsinnaananilu malinneqanngippat. Assersuut alla. Maa una partiiqatinnguakka siulliullugit oqaloqatiginngiullugit taalaassavara assersuut uanga peerusutaara massakkut. Takusinnaalerakku ataasinnguamilluunniit iluaqutaanikuunngitsoq kisitsisaatigileraatsigu. Sooruna puussiaq 6 koruunilik. Aallaqqaammut minguinnerunissaq nunarput eqqartorneqarpoq. Kisitsisit piileriallaratsigit ataasinnguamilluunniit kisitsisimanngilaq. Sooq? Jo, isertitsineruvoq landskarsi. Aap, utoqqatserpunga. Atuisut kaasarfianiit aallerneruvugut ilumoorluinnarputit. Joo. Kisianni puussiat suli taama amerlatigisut atortarpagut. Ila ornittariaqalinngilarput kaammattuisinnaalluta qaammarsaanikkut mingutsitsineq millisassallugu. Naamik. Assersuut akissut tassunga ersarilaartorujuuvoq immaqa taasinnaalerpara. Naalakkersuisut aamma Nuuk imeq aammalu Inatsisartuni partiit sinneri illersorniarlugu suli inissisimammata 2004-miilliuna immaqa 6-imi. Qangama matuniarsaralugu aallartinneqarpa? Tassami suli siusinnerusukkulli eqqartorneqartarpoq. Suu, taava kisianni misiliineq siulleq annerusoq 4-miugunarpoq 6-miunngikkuni eqqaamalluanngikkiga massakkut taanna nivinngarniaqininnga taassuminnga. Kisianni ataatsimiititaliami eqqartornerani malunnartorujorujuuvoq tunngavia una akisunerutitsineq innuttaasunut iluarineqanngilaq. Kisianni sooruna taanna Naleraq kisiartaasaqattaartoq tigussaasunik ilaatigut nuanninngitsunik saqqummiussisartoq. Ila timitalersuineq tassaniikkami ila una tamaat oqartussaaqataanerani ersarissinnaaneq uagut tamatigut saqqummiuttaratsigu. Taamaammat aamma pinngitsaalissummik utoqqalinersiuinermut katersisussaatiginermut unitsikkusukkaluarparput. Assersuut ullumikkut, ippassaq, Radioavisimi aperineqarama, tikisitat amerlasoorujussuit nunami, aggerfimminniit aningaasanut angerlamut nassiussisarnerat qanoq igineripput. Taava oqarmat sungiusimavarput. Nalunngilara tusagassiortut ujartoraa akissarsiakinneri ukua Filippinerineerpata allaneerpata, tikkuartorneqassasut ila ajorineqarlugit, imatut, ammut isigalugillusooq oqariartuuteqarnissaa immaqa naatsorsuutigaat oqarpoq sungiusimavarput nunatsinni taanna. Pisortat qassit danskit nunatsinni atorfeqartinnikuuagut siulersuisuni ilaasortat qassit maani najugaqanngitsut. Danmarkimi aningaasanut qanoq issuunga kaaviiaartitseqataasut akissarsianik nunatsinniit. Sungiusimavarput. Kisianni qanoq iliorfigisinnaavarput. Aap, kisianni aatsaat danskit nunatsinni suliartorniarlutik inatsisileqalerpata. Qanoq pisassanersut. Killeqanngitsumik maani nunatsinni aalliinnartarnerat aningaasanik iliuuseqarfiginngikkutsigu nikinnaviannginnami. Taamaammat ukua plastikkimut puussianut 6 kroner neriorsuutigineqartoq taamani tassa taama akitsortigutsigu pisiarineqartarunnaassapput takusinnaalereerpoq ilumuunngivissorpoq. Sooq taava akisunerutitsiinnarniarluta ingerlapparput. Taava aamma kalaallinut pingaartorujussuaq tassa Kalaallit Nunaat utoqqaliffiginissaa ila toqqissisimanartumik. Aamma kalaallit peqqinnissaqarfimmi pitsaasumik kiffartuunneqarnissaat. Inuit pigisaqaruni nuannariinnarluni nakorsiarneq ajorput. Arlaatigut timikkut iluaavigisaqaramik nakorsiartartut. Maannakkut kingusippallaamik kræftilerput ila paasineqartartut annertuallaarujussuarput. Suu. Taamaammat peqqinnissaqarfimmi kiffartuussinissamik sakkortuuliornerput, tamaviaarnerput, partiini allani tusaaneqartorujussuanngorpoq, allaat qallunaat kisimi aallaaviuniarsarineri. Autorisationi tassa nalunaarsorsimanaat qallunaat inissisimaffigisaat qimanniarsarineri partiit allat atortorujussuanngorpaat. Ila nunat taasiakkaat aalajangersimasut suna taakkartortarnikuugaluarpaat nakorsat taakku qammarnissaat kisianni uagut nunarsuarmi pikkorissuseqartut naammattumik tamarmiunerusut aallaaviunissaat uagut eqqukkusuttorujussuarput aamma nuannaarutigisarparput ingammik Demokraatit peqqinnissaqarfiit iluanni taakkartortakkagut annertoorujussuarmik maannakkut taakkartortaraat maluginiarnikuuarput. Tassunga aamma ilaavoq innuttaasunik nakorsiarsinnaanngorlugit angallannikkut kiffartuussinerit. Taamaammat qulimiguulik pisiarineqalermat naleqqutinngilluinnartoq biilikkut allallu ilisimasaqarfigisaat oqarsimavoq naamik taakku Kalaallit Nunaat naleqqutinngillat ilumoorpoq nutaarsuinukuagooq torrannerpoq oqarpugut naamik. Kisianni maannakkut uppernarsineqarpoq aasaq ajoraluartumik kingusinaarluni naleqqutinngitsut. Taama suut ilissi innersuukkusukkaluarpisi oqaluinnarnasi S-92 allarlu ila nunatsinni misilittagarineqareersut S-61 nutarsarneqarnikuunera naleqqunnerusoq assartuisinnaasut naatitanik kalaallinik nunaqarfinninngaanniit kalaaliminernik tuniniaasoqarusuppat assartorneqarsinnaanngorlugit inissiisussat taakkartortarpagut. Taavalu aamma kalaallinut pingaartoq biilit taakkartornerujussuusarnikuusaat aamma naalakkersuisullu tunuartitaasutigisaat ilagisaat eqqunngitsumik pineqarluni. Tassalu sakkutooqannginnissarput, cost cutteqarnissarput, sakkutuujunngikkaluarlutik ilinniarfiusinnaasut, sineriammi upalungaarsimaneq, nakkutigalugu Amerika suleqatigalugu, pisiarerusukkaluaraatigut pisiarineqarsinnaanata kisianni suleqatigalugit, nunarsuarmioqataalluta, illersortussaalluta siuarsaanissarput ilinniartitaanikkut, sakkutuunngunngikkaluarluni pineqarsinnaasut, tassani uagut kalaallinut siuarsarusukkaluarparput. Sakkutuunngorusuttut ajunngilaq ammatiinnassuugut sakkutuunngorniaruni pisinnaatitaaffigivaat taanna uagut Naleqqami aamma inuit qanorluunniit piluttorneqarnerat toqqaasinnaanera pingaartitarisarujussuusatta ilagivaat. Taamaammat taanna imaanngilaq mattunniaripput kisianni taanna nunatsinni qitiutinnagu Islandimiut aamma taanna ingerlatereerpaat cost cutteqarneq. Taamaammat nammineq aallaaviginerulluta, nammineq tatiginerunissarput, soorlu Islandimi nammineq tatiginerullutik inissisimanerat qanoq kinguneqarpa? Annersaasarnerat annikitsuararsuupput, imminortoqartanngillat, qaqutigoorujussuaq toqutsisoqartarput. Inuusuttortat imertorujussuugaluartut ikioqatigiillutik iminnginnerunissaannik ikiaroornginnissaannik suliniuteqartarput. Tassa taakkua kalaaleqatitsinnut suliniutigerusutagut aamma. Ila nammineq qiviarluta, nammineq aallaavigaluta, nammineq nunaqqatigut aqqutissiuulluinnuna nammineq suleqatigiinnerulertariaqartugut sullillutalu. Una, Karl Ove Huch, ja, allatut sakkutooqarfik Kangerlussuarmut nuullugit matuinnarnagu. Ajoraluartumik taama iluaqutaannginnami taamaasiorneq. Ersarissorujussuarmik taanna taapallalaassavara. Nalunngilara ataasiaannarnera Siumukkut taanna utoqqatsissutigalugu oqariartuutiginikuusaat Kangerlussuaq matuniarnagu oqariartuutigimmassuk. Kisianni puiulaagaat 2018-imi neriorsuutigigaluarpaat 30 millionit immikkoortinneqassasut Kangerlussuup matunissaanut, inuerunnissaanut, innuttaasut ikiornissaannut. Taakku aningaasat peernikuupput massakkut. Soqanngivippoq massakkut. Innuttaasut nammineq siunissartik aalajangerniarsarissavat suniarnerlugit mittarfiunngikkaluarlutik aqqusaarneqartartut. Taavalu Kangerlussuarmi sakkutooqarfeqarneq misilereernikuuarput annerusumik iluaqutaanngilaq. Taavalu unammilliisinnaanani aamma Nuummut Ilulissanullu mittarfissuarnut imminut akilersinnaassusaat innarlernerussammagu. Taamaammat ikiorusunnaraluaqaaq Kangerlussuarmigut kisianni uagut uteqattaarujorujussuarnikuugaluarpagut qanoq aaqqiisinnaanerluta aamma ullumikkut. Kisianni ajoraluartumik partiit anginerit marluk sualummik taakku tassa tusarusunngivisaat taakkua. Tassami Kangerlussuaq matuneqassannginnersoq matuneqassanersorluunniit oqartinniarsarigaluarpagut aamma. Suu. Ingerlaqqiinnassappat qanoq akeqassava. Tassani 160 millionimik eqqoriarnikuuat naatsorsuininni atuakkagut aallaavigalugit. Eqqoriaanngilanga kisianni suu. 150 millionimik akeqassaaq. Kisianni 150 millionit qaavatigut mittarfeqarfiit tigummisimasaat imeqarneq, innaallagiaqarneq, maannakkut tunniunneqarpoq Nukissiorfimmut aamma selskabinngortinneqartumut. 11 millionimik taanna naleqarpoq ukiumut. Suu. Taamaammat akisoorujussuit tunioraaginnarpoq. Taava sakkutooqarfinngussappat qallunaat sakkutooqarfiat 1 kroninnguamilluunniit akiliinatik. Amerikamiunut taraassutigisinnaasassaminnik ilassaanut pissarsipput nunamik. Suu. Nammineq qallunaat nunaat isigalugu, uagut isiginnaartuliutiinnarluta. Nunaqarfimmunnguaq akulerusimassanngilarooq, taannagu nalilertariaqartoq, taanna aamma nalilernaveersaagaata ilaat utaqqikatapparput. Naalakkersuisunngortitsisoqareerpoq qallunaat nunaat aatsaat tassa tamakku aalajangigassat aamma ilagivaat. Naa, taanna utoqqatsissutigisuusaarpaat, ukiut qassissaat taanna oqaatigivaat taamatut. Taakkununnga isummereerpata, taakku tusalaariarlugit suniarneq, suniarassi ilissi naalakkersuisut. Suu. Siumut sualummik qassissaat tusaanerpakka qineqqusaartut Sisimiuni Kangerlussuarmi naamik matunianngilarput, naamik sunianngilarput, ingerlaannassaaq, unammilliissaaq, ila ataasiaannarata nivinngarpagut, asuli oqaqarlutik, marlunnik oqaqarlutik, asuli oqaluttut. Allaat Folketingimi qineqqusaarneq takuarput qanoq torinngitsigisumik ingerlanersoq neriorsuuterpassuarnik, piviusunngortikkusunnagillu, oqaasertalerusunnagillu, uterfigilaassavarput taava oqaatigisat siusinnerulaartukkut, Jensi. Suu. Aalisarnermut inatsimmut eqqartuereerpunngooq Siumukkut, isummereerpunngooq, piariilerpunngooq uunga tassa siunnerfik suunersut nalunngilaanngooq. Sooq taava oqaatiginianngilaat? Sooq suna isertuukkusukkaat? Paasisinnaanngivippara taamatut qineqqusaarnikuullutik, neriorsuilluarnikuullutik, sooq oqariartuutigerusunngikkaat uagutsitullu ammasumik sunaana anguniarippat uagut. Sunaana taakku aalisarnermut inatsimmi angorusukkaat. Naluarput, nalunngiinnarparput sulitikkaat. Kisianni takusinnaasara uanga nutaraavunga, 18-iinnarmi aatsaat ilanngunnikuuvunga uanga politikkimut. Massakkut suliarissavaat taavalu saqqummiullugu naameersinnaajunnaarlugit Inatsisartuni ilaasortatigaasik. Soorlu piffissamik aalajangiinermik inissiimmata, nunatsinni oqartussaavilernissaa nalunaaquttap inissisimaffigisartagaa allanngortussaallugu Danmarkimi qanillisarusummatigut Naalakkersuisut siulittaasuata inersuarmilu oqallinneq aallaaviginngivillugu Naalakkersuisut siunnersuutaat akuerineqarpoq. Tassa ersarittorujuugami naalakkerneqarnikuuneq qanoq inisseriissanersoq. Aamma aalisarnermut inatsit taamatut inissinnissaa takusinnaalereerparput. Una Jukku Josephsen ersarittorujussuarmik akipallalaaginnassavara angallassineq tassa servicekontrakt nunatsinni tulluuppaa naamerluinnaq. Takinerusariaqanngikkaluarporluunniit. Nalunngilara uanga, Siumumi sualummi taaneqartarnikuusunga inhabili. Tassa neqerooruteqarnikuugama uanga kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut. Jensi taakkartunga S92 atorlugit. Imaanngilaq uanga siunnersuuteqarnikuugama taanna kisiat ajunnginnerpaajusoq. Kisitsisit aallaavigalugit, innuttaasut misilinnikuusaat aallaavigalugu nalunngilarput ajunnginnerugaluartoq. Assersuutitut taasinnaavakka sumiiffiit marluk. Qeqertarsuaq S61-imik kiffartuunneqarunnaarmat inuerukkiartorpoq. Assartuisoqarsinnaannginnami nittaalaaginnartorlu qulimiguullu tikittarunnaarnikuugamik. Kujataani qanoq pisoqarpa? Kunuunnguaq atorneqartarunnaarmat, S61 atorneqartarunnaarmat, imaanngilaq S61-ioriarmat, kisianni qulimiguulik angineq atorneqarunnaarmat, assartuineq ilaasullu amerlanerukkuutaat assartorneqartarunnaarmata inuerukkiartorpoq. Tassa ersarittorujorujummik tassa taanna taasinnaavarput taamaammat naamik tulluutinngillat ullumikkut suliarinikuusaat. Kisianni uminaqutaa qanorluunniit qiatigigaluarutta Siumukkut tassa aalajangereernikuuvoq ukiuni qulinut atuuttussanngorlugit. Parnaarlugu. Parnaarlugit. Taamaammat qulimiguullit naleqqutinngilluinnartut pisiarinikuuaat. Taava uagut tulluutinnginneranut aamma taakkartornikuusatta ilagivaat peqqutaasoq. Uagut soorlu Qeqertarsuup Tunuani qulimiguullit saniatigut imaatigut kiffartuussineq nunaqavissumik tunniukkusukkaluarparput. Kujataani immikkut kiffartuussinermut isumaqatigiissuteriarlugu nammineq namminersortunut kalaallinut tunniukkusukkaluarparput. Upernavikkunni allanik nunaqarfinni angalaasoqarsinnaanngorluni Uummannaakkut naleqquttunik aaqqissuisoqarnissaa namminersortunik aqqutissiuerusukkaluarpugut kiffartuussinermut isumaqatigiissutinik. Kisianni tamakku tamaasa tusaaneqanngillat, tupinnartorujussuupput. Taamaammat uagut tulluussorinngilarput aaqqiineq, ukiorpassuit kukkusutaasimasut kukkussutigalugu ingerlaqqiinnarput, helikopterit ullutsinnut maangalu naleqqutinngitsut, siunnersuusiortut upperalugit, inissippaat pitsaasuusut, maannakkut timitarsaqattaarpagut pitsaasuunngitsut. Nunaqarfimmiut tassani innarliineqarujussuarput. Taavalu kaperlattartumi maannakkut najugaqarpugut Upernavimmi. Aamma Uummannaakkut allallu inissisimasut taartartumi taamatut qaammartanngitsumi qulimiguulinnik taamaattunik peqarnerat tulluutinngivipput naleqqutinngillat, silarlulaartorlu ingerlasinnaajunnaartarput. Taamaammat aaqqitassat iluarsisariallitaagassagut amerlaqaat. Tassa una takutipallalaarniarlugu. Naak, naak, naak. Nå, ukua aappaanna takutilaaginnassavara. Aana ajornartorsiutiginngisaat, ila Naalakkersuisut nakkutiginnginnamik, immaqa soqutiginnginnamik, immaqa qaammaasaqarfiginnginnamik, silaannakkut angallanneq. Taamatut oqarluaannarani mittarfissuit qiviaannarsinnaavagut, kiffartuussinermut isumaqatigiissut qiviarsinnaavagut, aammalumi Air Greenland piiarisaa una takusinnaavarput. Assit immiussarlu. Air Greenlandip timmisartuutaani akisunerpaaq siullermeerluni nunatsinni mittoq. Aana tulluusimaarutigalugu, tanngassimaarutigalugu, hov, Jensi katappit. Aana tulluusimaarutigalugu, tanngassimaarutigalugu, tusagassiorfikkut nalunaarutaat. Qanga nuannerami, qanga iluaqutaagami akisunerpaamik peqarluni. Kia akilersugassarigamiuk, innuttaasut, atuisut, imalu akissaqartigaat ila 700 millioner sinnerlugu akilik, qulimiguulinnillu pisisinnaanatik nunatsinni atugassat isorliunerusunut. Sooq? Akisummatagooq. Kisiannilu Nuuk Ilulissallu ajornartorsiutiginagit kiffartuunniarsarinissaannik. Aaligooq amerlanerusunik timmisartuussinermik periarfissanik eqqussiniartut ukua mittarfiit nutaat. Kisianni qiviaannarsinnaagaanni Kalaallit Airports oqariartuutigisimasaat massakkumut amerlanerulernavianngillat nunatsinni timmisartortitseqatigiiffiit timmisartut. Tamarmik naameerratereerpaat orniginartinngilaat. Taamaammat tupinnalaartorujuugamik ukua qulimiguullit, ila ataasiaannarasi uanni Facebookinni ikkuttarnikuuakka aamma takoreersimassavasi S92-it, piumagussi assitai aamma alakkarsinnaavasi tassa Facebookinni ikkusimapput. Tupinnalaartorujuugami nunatsinni tulluartunik pisinissaq pingaarnerutinneqanngimmat. Una tuukkaq sukutitaa tanngannerami ila pisortaa oqariartuutigivaa nalugaanngooq akikinnerulissanersoq. Sooq? Siullermik Air Greenlandip piginneqataassutaanik pisiariniarsarimmata Naalakkersuisut tassani ersarittumik oqariartuutigimmassuk 670 millioneerlutik SAS-it Danmarkilu akileramikkit anisinniarlugit piginneqataassutaat pisiariniarlugit. Atuisut akilersorpaat taanna. Taassuma kingorna 700 millionilimmik timmisartumik pisipput, kikkut akilersugarivaat? Atuisut. Taamaammat pingaarnersiuineq, kalaallinik sullisserusunnginneq, asuliinnaq oqaatigineq ajorparput aamma Air Greenlandimi ingerlanneqartoq. Kisianni Naalakkersuisut tassa taanna nakkutigisassaraluat, tassa taanna akisussaaffigisaat. Kisianni tassa isumaqatigiunikku uagut susinnaanngilarput taamatut aqutserusukkunik. Tikkuussinissaq pisussaaffigigaluarpaat. Jens, illit kataqattaalerpit? Nå, qerisooruna assiliartaa ilaa. Suu. Sequmiik. Ilorfaallak. Naa. Ilaa. Una aperisunnguaq immaqa 0953. Qulaatungaani pingajuat. 53, aana. Joo. Tassa ilisimaqaarput Upernavimmi Uummannamilu angallanneq. Tassa qulimiguullit tassa taakkunuku naleqqutinngilluinnarnerit eqqartoripput. Aasaq Uummannamut angallatinni naleqqutinngilluinnartunik angalaartitseqattaartoqarpoq. Mikivallaani imarpik aalasoq naleqqutinngitsumik angallanneqartartut inissisimapput. Taava Upernavik aamma taamatut nunaqarfiliartarnera uneqattaarnera amiilaarnaannavippoq. Tupinnartorujussuuvoq. Assakaasukasiit naleqqutinnginneratik aamma sananeqaataat naleqqutinngitsorujussuuvoq. Aamma Axilia taanna uku annanniutit pisiarineqartut aamma akerlereqisagut. Taakku 225. Taakkununnga assingusumik aamma ajornartorsiuteqalertut inissinnikuugaluarput taamaammat nipangersarneqartaqaagut ilisimatuuniarsarisunik ajakkuinnannik allanillu. Kisianni ila aamma Piilip misilittagaqarlaarfigalugit inissisimagaaffigigamigit anngussuisartut allat ilisimasaqartut aallaavigalugit ilisimarisorujussuuarput. Taamaammat una avoqqaarigipput uggoralugu ukiut qulinut pituttorlugit taamatut ajortigisumik inissiimmata. Taava ataatungaani angallanneq eqqarsaatigalugu apererusunnarpoq sinerissartaat Upernavimmut pisalissava siunissami tullia taanna aperisoq Aron Geisler. Aana. Aap, tassa taanna Inatsisartuni tamaviaarutigigaluarparput kisianni Siumukkut Inuit Ataqatigiillu aalajangerpaat misissueqqaarlutik, nalilersueqqaarlutik 25-mi saqqummiussiumaarlutik. Qinersisoqarnissaanik qineqqusaarutissaminnik pisarnertut oqaatsit kujassakka timitaqanngitsunik ilanngunniarsarerpasikkaat taanna malunnarpoq uggornartorujussuuvoq. Asuliinnaanngitsoq aamma takutilaarpara taassatiginianngilara kisianni ilaasa Messengerikkut apeqqutiginikuusaat uanga takutilaarusuppara. Uani tassa Copenhagen Business Schoolimi uanga atuarnikuugama taava aana specialiliara naammassisoq. Taava kingullerpaaq takulaarlugu sorliunersoq. Mauna. Aana kiffartuussinermut isumaqatigiissutit atorusunnikuusarput S92. Ukua kisitsisit specialiliannut naggataarutaasumik, inaarutaasumik misilitsinnissannut suliaq takusinnaavarsi qupperneri 81-iupput. Takutipallalaassavara uani suliarisimasagut, qiviarsimasagut assigiinngitsorpaaluusut. Una pisortatigoortumik aaneqarsinnaavoq, utoqqatserpunga nittartakkamiippoq. Qaammanngilara CBS-ikkut imaanna arlaatigut sumiinnersoq massakkorluinnaq kisianni aaneqarsinnaavoq ammasumik eksaminerutiginikuugakku. Assigiinngitsorpaaluit uani iluaniittut, aamma kingulleq taanna takutinniariga. Tattatam, assigiinngitsorpaaluugamik. Ajukua. Una qimannikuuaat soorunami massakkut. Taamani uagut neqerooratta qulimiguullit ukiui pisoqaassusii. Takusinnaavarsi 30 qeqqata qummut inissisimasut. Taava ajukua assigiinngitsorpaaluit 60-imiit 10-mut qanoq ingerlanneqarnikuunersut. Aana siullermik una siulliutigaanni 2001-imi aallartimmata 5-imut kikkut qanoq ingerlassinikuuppat, qanoq kinguneqarnikuua 60-imiit 10-mut, 10-miit 12-imut, 15-imiit 16-imut assigisaallu ammut tamarmik ilaatippagut misissuiffiginikuullugillu. Taavalu qanoq angalasarnerat, qanoq ingerlasimanerat, una ersarittorujuuvoq assersuutigut taasinnaallugu qulimiguulinnik angalasimasut qanoq nikissimanerat appaqqissimanerallu. Kiffartuussinermut isumaqatigiissutit aallaavigalugit. Tassa kisitsisaatigut tamangajaavimmik. Annaassiniarneq taamani pisinnaanngitsoq qulimiguullit nunatsinnit pisinnaanngimmata. Aajuku akii, aajuku neqeroorutigineqartut tapiissutit, tamarmik pigaagut pisortatigoortumik, mittarfiit matunissaat, qanoq angallassisoqarsinnaanersoq, qanoq Aajuna ukua Uummannami, Uummannap eqqaani, Saattunut, Niaqornanut assigisaanullu ingerlasinnaanerit takutinneqarnikuusut. Ukua tamaavimmik qiviaraanni assigiinngissutaat ullumikkumut ersareqaaq. Aana immaqa allasilaassavara. Aana aquani 1 tonsi missaani nassataarineqarsinnaasut, 19-inik ilaasoqarsinnaasut, ima matua angitigaaq aamma saavani. Ila nunatsinni tulluartut qulimiguullit ujartornikuugaluarpagut, taavalu uani takutillugu qanoq akeqassava nalunaaqutaq akunneranut tamakku ingerlatinneri. Soorunami isertuussassaqarpoq uani assigiinngitsunik saqqummiunneqarsinnaanngitsunik kisianni taakku annerusumik nikisitsivallaanngillat. Taamaammat takutikkaanni una apeqqut annerpaaq tassaalissaaq sooruna taava atorneqarnikuunngitsoq Alua Airlinesimut uani suliarinikuusarput. Akissut ajornannginnerpaaq immaqa tassaavoq naluivipparput. Siumukkut taamani naameerpat takinerunngilaq. Taamaammat nalunngivipparput periarfissanik arlalinnik peqaraluartugut piumagutta. Eqqumaffigigaarami Jensi ilaannginnera. Nipeqarpit? Aappi. Aa, takkuk. Nueqqittartugassaagaluarputimmi. Kisianni qeqqaannarami. Aamma qarasaasiarni? Ja. Programmita atorpiuk Logitechip imaanni arlaat? Aa, kisianni ataaseq allassimasoq takuara avannarmiunngukka kalaartut. Susut? Katakaasut. Aa, okay. Avannaani tammaapput, taama allassimavoq. Okay. Aa, okay. Taamaapput. Ajoqaaq. Ajunngilaq aamma, piffissaq sivikitsunnguaq atorniaraluarlugu maannakkut qulit qaangereerparput aasiit ilaa. Ilaa. Ukorsiinnguit, Jensi aamma illit qujanarsuaq. Illillu uangalu qujavunga aamma uggornaraluartumik apeqqutinaasut tamaasa angumerinngilagut. Suu. Imaanngilaq qaangiinnartaripput kisianni tamaasa tigusinnaasannginnatsigit kisianni tullissaani pingaartikkussiuk apeqqutigeqqikkisigit imaluunniit pingaartikkaangassuit apereqqittarlusi taava qaqilertassuagut. Qujanaq apeqquterpassuarnut aamma taanna livertarnitsinni tassa toqqammavigisartagarput ilaa aallaavigalugit apeqqutit toqqutiinnarlugit akiortarnerit asuli. Suu. Imatut toqqutiinnarlugu tusaqqusaarutissatsinni pisannginnitsinni aamma taakku ersiutaapput tassa pimoorullugu politikkernitsinnut aallaaviupput. Illillu aamma Piili qujanaraasiit. Ila ilissi takisuuliutiginagu unnuk qujanarsuaq malinnaagassi. Neriuppunga juullimi mamartakkami aamma apeqqutit akiartulaartarumaarisi. Unnuk qujanarsuaq tusaqqissaagullu 2 timerujussuaq kiisa tikipparput. Unnuk qujanaq tusaqqissaagut.